Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data, it's fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. Bari bii wo ke n kontaan baata le. Bari i naata le puru ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanta le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaan de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ puru i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ, ndiŋ, ndiŋ. Aduŋ biriŋ ite looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti? Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuu ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ buka simentoolu, keɲoo, babaroolu, niil, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yonna Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yonna Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yonna Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yonna Islamic Microfinance today. For more information on Yonna Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yonna head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yonna branch located countrywide near you. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Gamcel Data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel Data, it's fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. Bari bii wo ke n kontaani baata le. Bari i naata le puru ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanita le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaani de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ puru i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ ndiŋ ndiŋ. Aduŋ biriŋ ite ye looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti? Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuu ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kudoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ buka simentoolu, keɲoo, babaroolu, nail, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kudoo la. alaikum, baadiŋolu, mbaalu bee kontonna, moo wo moo ye a loŋ ko a niŋ talaŋ naani siita, a ye bee kaŋ na baadiŋyaa kacaa, i ka sii ka a batu bantala bankoo kaŋ aniŋ Gambia la jaŋ, mbaalu bee kontonna. Sako minnu ye a loŋ ko i be diaspora, aniŋ na programme fanaŋ niŋ a be keeriŋ fanaŋ, i buka antu jee, i ka tu style kila na, itolu fanaŋ be a fo la i ko i ye a baraka baake, ŋa a appreciate baake le. Alhaji Bora, comme ka a ke le ɲaamiŋ rek, kacaa kummaayaariŋ baalu n ka wo le naafee le. Bii fanaŋ ŋa kacaa miŋ naafee, a kummaayaata baake le. Niŋ Alhaji Bora be studio kono jaŋ. A fo niŋ kotooma. Non, niŋ Alhaji Bora, maŋ be fo la kotooma, niŋ Alhaji Bora be studio kono jaŋ, bii ntolu le be kacaa kummaayaariŋ baa naafee la le, niŋ atolu minnu ye a loŋ ko atolu fanaŋ daa be n na kacaa kono, atolu fanaŋ ka tu comment la jee. N be a fo la ali baraka, n na sponsor, n be a fo la i ko i ye a baraka baake, n na technical crew, itolu fanaŋ be jaŋ ne, n be a fo la i ko i ye a baraka baake. Alhaji Bora, ŋa i fanaŋ bisimilla, bari kacaa janniŋ a be diyaa la nak Alhaji Bora, i ka style kii naŋ. I ye a loŋ style doo bi jee, a ka i maarii sa, niŋ i be show kono, i ka style ka duŋ na, i ka sawar le, fo wo nte. Fo i buka n je rek, niŋ style. Non, non, nte n ka a je le, n ka a je le, n ka a je le, a fele looriŋ ɲaatiliŋo la jaŋ, live ɲiŋ n be a je kaŋ, moo wo moo be comment la, n be a bee je kaŋ ne. So niŋ style be duŋ kaŋ rek, fo i buka n korosi, n ka hype ɲaameŋ baŋ. I buka n korosi, nte mu bari bunkoo, nte mu bari bunkoo ti de. Non, okay. Nte mu bari bunkoo ti. Business conscious. You are so business conscious. Nte mu bari bunkoo ti. So, niŋ ŋa a je de, niŋ ŋa a je, sako niŋ ŋa jamaa baa je, niŋ jamaa baa dunta naŋ rek, i ka a je n ka a fo le, n ka gana sawa le, ŋa a fo Bora, n soŋo diyaamu baŋ, fo i buka n korosi wo la baŋ. I ka a je n ka a fo Bora, n ko n soŋo diyaamu baŋ, i ka a je kacaa ka gana duu. So, n fele ɲaa be looriŋ, a style jamaa ye naa naŋ, a ye jamaa ye naa naŋ, i si a je ŋa gana energy soto, ŋa gana diyaamu noo baake, janniŋ kacaa be diyaa la. Star jamaa ye duŋ naŋ, ŋa i fanaŋ bula i kontondiroo ke. Money is energy. Yes, you see? But it's also a problem. I ko more money, more problem. The more you have money, the more you load problem. Yes, that's true. Wo mu tooɲaa ti. Fo wo te tooɲaa ti. Wo mu tooɲaa baa ti de, bari style daa ye duŋ naŋ rek. I loo muto, a baraka baake, ŋa a loŋ ko. Because Alhaji Bora, ɲiŋ style niŋ i ka duŋ naŋ. Ntolu fanaŋ kerifaatu n ka sii le, i ye a loŋ saŋ programme jamaa le be jee, miŋ ye a loŋ ko ɲanta comme ça ŋa a fo ɲaamiŋ, internet olu, logistics and niŋ n be siiriŋ live to, ŋa a je ɲiŋ style niŋ i ka duŋ naŋ, nte fanaŋ ka a fo, n na programme olu de, minnu ye a loŋ ko i be looriŋ, i ɲanta ka naa naŋ kerifaatu programme jamaa jamaa. There are so many pending programs. Doolu faŋolu bi jee faŋ ŋa initiate le pour ka naati. Bari taa naati noo la fanaŋ, because style ye duŋ doroŋ, ka style ye duŋ doroŋ. Aduŋ a maŋ ke only style fanaŋ dammaŋ ti, but in any kind of support miŋ ye a loŋ ko media ka need a la le fanaŋ. And Kerifatu is wider follower, moo jamaa le ka a follow. So, moolu si i la advertisement olu naati noo jaŋ ne, i la product olu. Kerifatu ka moolu la advertisement olu naati ka i display. Moolu si a naati jaŋ ka a la advertisement olu display ali ye, ka a yitandi. So, Kerifatu bii, i te a fo la bari, ŋa a fo moolu ye, n ko i ko online TV Gambia kono, they are number one. They are number one. Bëri nañ, waaye bokkuñ façon. Haa. Gis nga. Haa, bari ne, wo mu tooɲaa le ti, tooɲaa. Yewolu siyaata baa kono ne, bari i la timiyaalu maŋ ke kiliŋ ti. Yewolu fanaŋ diyaata ɲoo ti le, hani bee be jii kiliŋo le kono. Ok, comme ça n ka a fo moolu ye ɲaamiŋ nuŋ doroŋ. Sometimes niŋ n be siiriŋ our neighboring countries, ŋa a je Gambian products, foreign media be a bondi la Senegal, a ka n disturb baake le. So, ŋa a miira it's high time pour Gambian ye ɲiŋ miirali siifaa bula jee. Senegal ka feŋ wo feŋ ke duniyaa kono in terms of media, we can do it. Ite Senegal ye je la a la feŋo naati ntelu la jaŋ ko ŋa advertise a ye. Senegal dammaŋ dammaŋ bii TV station o meŋ be Senegal is more than 20. Online TV daa te wo fo la. So, janniŋ i be tambi la Kerifatu la, i be Kerifatu bula la jaŋ, i be Bora bula la jaŋ, i bi taa i la feŋo samba la Senegal. Aduŋ Senegalnkoolu te ite la feŋo saŋ na. Ite ka taa miŋ yitandi Senegal, Senegal have more than that. Senegal ka feŋ jamaa le dadaa i faŋ ye. I ye usine-olu soto le, factory soto. No, i ye a loŋ, jaŋ fanaŋ te. No, kasa, i ye a loŋ, kasa, Gambianoolu niŋ n maŋ hakkiloo tu. Niŋ i ye a je bankoo ka bankoo, i ka kiiliyaa le. There is no country that is developing Senegal. It's Senegal that is developing Senegal. Senegal diŋ le be Senegal dookuu kaŋ, i be a samba kaŋ ɲaato. And I respect them for that. Senegal don't wait anybody to come from nowhere. Hani Senegal la semester taata le fo i ye baŋ. I ye fansuŋ departmentoo, mansakundaa ye departmentoo le create, Macky Sall ye special department ne create Sénégal la semestal i la Moodu Moodu. Puru i la fankoo niŋ i la safaaroolu ke ɲaamiŋ. Company miŋ doroŋ be Sénégal, wala na hani Sénégal ye silipaasoo juruma ɲoo kaŋ a be seeyaa la, a maŋ ke populationoo de. I ka ɲoo le empower. Bari ite be jaŋ fili la jee, aduŋ the same visual quality ko le dii. I futata daamiŋ, jiibee wo ɲaa le. Kaŋ je raŋ kiliŋ kono. Nte ŋa restaurantoo yele jee, nte la bitikoo bi jee. I ye Lebanese doo je. Moo be jee, wo restaurant, i ye a fo hani, n na tobiroo buka, n bota ŋa taa ɲiŋ doo to, ŋa taa saŋ jee, i si a je moo bee. Be pare, i ye miŋ fo loŋ, Asianoo la restaurantoo bi jaŋ ne, bari ite jamaa faŋ bi jee, i buka Asian food, i buka understand. I ye ɲiŋ miŋ fo, thank you. Nte la brother bota naŋ India studies la le. Ɲiŋ Senegambia jaŋ, taata Indian doo la restaurant. Bari ate Indian food miŋ order naŋ, nte la boy doo miŋ be nte bala. We, i ye menu naati naŋ. Instead, ate si miŋ domo noo a maŋ a laa, a ka a fo a ye, ɲiŋ ye miŋ taa, n fanaŋ be wo le taa la. I ye miŋ naati a maŋ naa domo noo. Because of a maŋ dali a la. Haa, a ko ɲiŋ ye miŋ taa, n fanaŋ be wo le naati la. Wallahi. Niŋ a ye a bii, a ka a yaali. No, n ka to, niŋ a ye a bii. I ye a loŋ Gambian hani ɲiŋ, i ka ɲiŋ je, i ka a moyi Chinese restaurant, Lebanese restaurant, fonkoolu teŋ. I jamaa bi jee fanaŋ, i la domoroolu i ka wolu le waafi. I ka i la domoroolu le waafi, i la moolu minnu bi jaŋ, wolu le ka taa i patronize. Bari ɲiŋ foreign minded. Chinese, ɲiŋ Indian olu. M maŋ a loŋ i ka a fo le local body fo foreign minded, ɲanta le ka a bula. I ye a moyi, niŋ i ye a je hani i taata Sénégal, i ka taa Sénégal restaurant to, because Sénégal la culture mu benne kinoo niŋ futoo niŋ café Touba. Bii niŋ a meeta a ka a fo n ye, he, n na duniyaa la konoo fanuta. Ɲiŋ fanaŋ, n ko a ye maŋ a loŋ, i buka a domo noo, bari ite ko ali siisee wo naati n ye. A maŋ a domo noo. So, i ye a loŋ nte, i ye a loŋ, it's very sad. Bii ite ka tailoring ke le. Bari i be muŋ ne kara la bii, moo te miŋ duŋ noo la. I ka bayi wo bayi be Sénégal a bi jaŋ ne. Bari janniŋ i bi taa jaŋ, ite ka kararoo ke le. Aida Sène ɲolu ka kararoo ke le, Natu Konte ɲolu i te baŋ na. N batu doroŋ. CK Creation ɲolu, n b'a kutu ɲolu bee. I ye a loŋ jaŋ moolu, jaŋ i buka understand, jaŋ moolu ka lafi ɲiŋ kuu baa ke le la, i ye a understand le, ka a fo nte taata jee le comme. Bari i taata jee, i ye muŋ ne kara? I buka Gambianolu. I buka Gambianolu la kuwo, n be ɲiŋ ke la le as a special topic. Gambianolu ye finti ŋa ɲoo maakoyi. It's Gambians that, janniŋ ŋa naa ɲiŋ kana ke n bulu topicoo ti. Bari ali a kata, ali ka moolu sponsor. Ali a kata, n maŋ tara daaniri la. Bari niŋ i ye a fo i si naa a fo kaari ye platformoo yele, a be jaliyaa la, a be daaniroo la. No, niŋ a meeta i kana a fo maari, he, bii i be muŋ ne kaccaa la? He, ali la kunuŋ kaccaa diyaata. Sénégal faŋ doolu be misikoo la, wolu ka miŋ laa, nte buka a loŋ. Sénégal moo, Sénégal faŋ ko Papa Ndiaye ɲolu bee ka miŋ laa, moo buka a loŋ. Salam ɲolu bee wulita jaŋ ne, moo buka a loŋ. Reug Reug bu jàmm, muŋ ne wo ti? Dee ko yëngal mu saf, dee ko naqar, dee ko ajal, gisuma dara, fecc bu bees. Sénégal bee wuli ye bula noo. Bari muŋ na ntelu buka ɲoo empower? Wo le na problemoo ti na Gambia. Wo jarita ɲininkaaroo. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa. A jarita ɲininkaaroo la le baa. I si Sénégal la théâtre laa je, niŋ i naa jaŋ billboardoo bala, i la nataaloolu bee be a bala. But Senegals are not, they are not celebrating us. I don't blame them. I support them because i ye i la bankoo le kanu. Nte ka sii jaŋ ne, n ka TV je jaŋ. TFM ɲolu be n na advertisementolu bondi la. Fo ntelu te a ke noo la baŋ? Bari niŋ a meeta i si i moyi, he, bari i ye n faa jeloo la TikTok. Nte mu jele feŋ. N ko kee doo nene nte call la ka n batandi téléphone. Bora nte be Jaaman ne, n lafita théâtre le ke la, Fatou Touré la number dii n na, n lafita, n ko a ye Fatou maŋ ke actrice. Fatou maŋ ke actor ti. Haa, wallahi, haa, n lafita filmoo la, Fatou fanaŋ si part play, n ko a ye Fatou filmoo. N ko a ye Fatou mu CEO le ti, Fatou maŋ théâtre la. N ko a ye Fatou la staffolu, wolu le be théâtre ke la. Wallahi. Instead i ye i maakoyi, Gambianoo buka, musoo niŋ businessoo be a bulu, i te a maakoyi la. I be a la number le ɲiniŋ na personal. Billahi, a la paroo diyaata n ɲe, a ka i paree ɲaamiŋ, a ka i paree le ko Mali musoo le, n maŋ suuloo wo la, dammaa koyi. Fatou la paree ɲaa, Kasa la paree ɲaa, Sali la paree ɲaa, n maŋ suuloo wo la. Plateformoo sembentuyaa. Gambiyanolu le faŋo be wo ɲaama. N ko Gambiyanolu le faŋo be wo ɲaama, bari Ala ye m bee maakoyi doroŋ. I ye a fo ɲaameŋ, m be a kutuɲolu bee kontoŋ na, fo feŋ ka i lamoyi naŋ, m be kontoŋ. Doroŋ wo le be ke. A buka naa jaŋ, wo le ye danku mansoo la, wo le miŋ jiyo ba. Ŋa kono. So, m bee si a so duwaa la, fo Ala si a bitaŋ musu dundi arijanna kallankewo kono. A ye ke sabarilaa ti, a ye munkoo meŋ dii m buloo kono. 'Cause m bee ka ɲiŋ ne batu, Kasa. Ŋa a miira n si duŋ noo kacaa kono. Once again, ali la style, ali si a kii naŋ, because ɲiŋ style fanaŋ, i ka doolu je i ka style siifaa miŋ kii, m maŋ wo fo de. I ka taa dulaa doolu to, loolu be jurumariŋ daamiŋ, miŋ ye a loŋ ko a buka convert na, a buka feŋ. No, bari ko teŋ, ɲiŋ ATM, tubaabu duu ye a loŋ baama, itelu ye a loŋ a style ɲiŋ ka kii ɲaamiŋ. Bari niŋ i ko style kii naŋ, n ka doo je, wo ka looloo jurumoolu le kii naŋ, aduŋ style ɲiŋ la koolaa buka ke kiliŋ. Doolu ka miŋ bee kii naŋ, niŋ wo mu tooɲaa ti, then nuŋ saayiŋ nte faŋ, Fatou keta dankoo te ti. Plateformoo keta dankoo te ti. So, ali a loŋ, bari ŋa a loŋ doolu bi jee wolu ka a ke tooɲindiroo le kamma. Phone. Non, n ka taa le. Saŋ, i ye a loŋ saŋ maŋ jari kankulaa la. Andi bari Bora wari de. Puru i ye a fo n ka taa saŋ dulaa. Ok, saayiŋ n lafita i daani na kuu kiliŋ ne. Duwaa, i ye saŋo soto minaa. A duwaa wo na. I ye saŋo soto minaa. Wa ite maŋ lafi nte la de. Non, m be ite faŋ. Silaŋ m be a fo ko Bora. Moo si ɲaa kiliŋ moo la, i ka a fo a ye ko ite buka, ite la, wo le mu ɲiŋ ti, nte la moo buka faa, loŋ moo buka faa, ntelu buka baadewo soto. Nte de m maŋ wo fo de bari. Maybe minnu ɲanta faa la. Bari m maŋ wo fo. Minnu la waatoolu siita wolu taata le, minnu taa katata ɲoo la. Bari hani m maŋ wo fo, bari a ko, hani ke, because ni ne maa je Bora ye naa naŋ. Wala ite wo ka sii jee, wala i ye a fo ɲoo. I ye a loŋ niŋ i la communication o ka beŋ waatoo miŋ na, a ka a tara n ɲanta taa la baadewo miŋ to, n taata wolu to. So, kana wolu fo i ye nafaa la. Bari ite lafita le maa wo maa niŋ i ye nte call doroŋ ko i be nte la, nte le ye saŋo le soto, Kasa, ite loŋ moo jawoo ti. Hani moo. I meŋ ŋa a tu na fo feŋ na fo i ka a fo n ɲe Bora buka taa baŋo to. Wo to ŋa siloo muta ŋa taa ɲoŋ koto kaburu daa la. Kaburoo la gate. Niŋ i taata loo to, luŋ wo luŋ i be saŋo je la. I ye Gambia je saayiŋ ŋa a fo i ye. Ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ, luŋ wo luŋ. Saŋ moolu bataata le silaŋ. Saayiŋ saayaa le faŋ keta joŋ. I ka tara bo kaŋ baadee doo to. Labaŋ kumboolaalu ye i foɲo le saayiŋ. Kumboolu, fo kumboolaalu. Moolu kumboota le, wara wo tumoo saayiŋ, moolu faŋolu buka kumboo saayiŋ, moolu kumboo saayiŋ saŋ dulaa i ka kaccaa le moyi. I ka tara baadee dulaa le, i ye a moyi ko doo fanaŋ taata. Wo soomoo ko doo fanaŋ. Aduŋ Gambiyanoolu duŋ sankiba ŋa moo doo loŋ. Subaa juunoo la ate ka i call le. Niŋ i ye a la call je doo, a ye a loŋ ko a be a fo la i ye a moyi miŋ keta. Gambiyanoo buka a fo, a buka saŋ faŋ explain de. A ka a moyi to, a ka a fo i ye a moyi miŋ keta. Niŋ i ye a moyi miŋ keta doroŋ, wo le mu ite be si kaari banta. Moo doolu sono. Aniŋ i ka a fo le ko, i ye a moyi le. I ye saŋo keta le, i ye a moyi le baŋ. Wala i ye a moyi le miŋ keta. Niŋ i wuuri, a fo jumaa le banta. So, a ka wo le ɲaama. Doolu je fanaŋ, i ka saŋo, i ka announce ɲaama. Non, doolu sondomoo le dasata saŋ kankulaa to. Ŋa a je le, aha, marché kono. N taata nuŋ jee Nduga la. I ye a commencé marché o kono. Saayiŋ bii wuli n kamata marché o kono loŋ. Tipa garage. So, non, non, n ka serious take le fo i ye. So, ndeysaan, musu ndiŋo ɲiŋ, a keemaa le banta. Wallahi, seriously. So, n taata Nduga, n benta, so, musu doo ɲiŋ, ŋa a loŋ i be a call kaŋ ne, a keemaa maŋ kendeyaa. I ye understand? So, bari a naata le comme pour ka feŋ ɲini pour jaaraloo la kuwo, i ye understand? A ye a bula dindiŋolu bula, ko m batu ŋa bori naŋ, ŋa naa naŋ doroŋ, a ye taa feŋ ɲini. So, wo a kooma jee, keemaa ɲiŋ banta. So, ndeysaan, kabiriŋ a banta, so, musu doo ɲiŋ be a la, ŋa a mira ye a call, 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 a la mobile maŋ naa, mobile maŋ tanka. So, doo bi jee jana. Moo doo waafiroo marché kono, a be no ya, ɲiŋ be waafiroo moo la, a ko ite be siiriŋ jaŋ, i be waafiroo, i be call ko, i ke wanta le. A je, wallahi, ɲiŋ boyita wo le to. Non, a maŋ ke la ɲiŋ kumoo ti de. Moolu ye a fo le, i hakiloo dooyaata baake le, ite fanaŋ, moo ka saŋo fo tenteŋ. I ka ɲapi moo kaŋ, i ka a fo i kee le banta. A maŋ ke la ɲiŋ diyaamoo ti de. Walla m maŋ sembentuyaa de. Ke m be batandi kaŋ ne, m maŋ sembentuyaa comme ça faniyaa loŋ. M maŋ faniyaa fo de. I fanaŋ be tooɲaa la. Moo doolu bi jee yele sele saasaa la ka tara wo. Moolu bi jee, doolu bi jee, i maŋ resistance soto. I ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, nte faŋ la ŋa wo je, wo maŋ ke ɲe ko, wo faata le. I ye saŋo danteyaa ɲaama, a fanaŋ faata wo ɲaa le. A faata le bek. A fanaŋ taata wo le fee. A ke ye sa, because i ye a loŋ, moolu la jaŋ, ntelu moo loŋ. Tubaabu duuloo i ka a loŋ moo-wo-moo ka a la doctor soto. I ka a la problemoo loŋ, i ka a loŋ ko ɲiŋ muŋ niŋ muŋ ne. Moo doolu faŋolu bi jee i ka a yitandi i la le ko ɲiŋ maŋ lafi niitooroo la, ɲiŋ maŋ lafi deewundiroo la, ɲiŋ maŋ lafi dunubaa sikoo la, i ka a bee yitandi le. Jee i ka moo je a baloo be ɲiiɲaariŋ. Bari i maŋ a loŋ a konoto meŋ be a la. I ka moo doolu jiija wolu, niŋ wolu hani a maŋ ke saŋo dammaŋ ti faŋ, wolu hani motoolu le fadita ɲoo la, feŋ maŋ ke moolu la doroŋ, a si kuu ke i la. Especially tension be miŋ la, Français ko tension, ntelu ko fo high blood la, high blood pressure be miŋ la. Niŋ i sa soko musoo, a maŋ kewo fo, bari soko musoo, a maarii kanu moo ye a la saŋ fayi. A loŋ ko wo maarii, da moolu ye ɲoo faa sankaŋ kulaa la. Doolu sondomoo fanaŋ maŋ dasata dawkelu de. Doolu sondomoo maŋ futa de. Aduŋ soko moo mulunjawo, niŋ a sondomoo dasata, Ala kana ke a maarii faŋ ke moo kee jawoo ti. Moo niŋ a mulunjawuyaata, a sondomoo maŋ futa, a naata, a buka a la waatoo taa sanki baaroo. Niitooroo ka lafi i faa le. Ko ɲiŋ subaa bari doolu fo ye subaa ke ka moo wuli la raŋo faŋ ka i ka subaa. I ka subaa saŋ dantee ke wo. Wo faŋ, i maŋ ne ka saŋ dantee moo le subaa i be taki la le. Because moo doolu ke la ɲaamiŋ ite maŋ a loŋ. Doolu bi jee niŋ wolu ye wuloo moyi ɲaamiŋ doroŋ wolu ka bundaa kuu la wo ɲaa le. So doolu bi jee wolu niŋ piisotoo le la. Doolu bi jee wolu niŋ boksa le la. Doolu bi jee wolu niŋ feŋ mee la. So ite ye saŋ dantee ɲaamiŋ wolu ye bundaa taki wo ɲaa, ite ka moolu je feŋ te dundiŋ doolu la. Wo mu maasiiboolu ti. Doolu wutoo be fasariŋ, doolu desoo be fasariŋ. I ye a loŋ alibalaalu ti. Saŋ fanaŋ niŋ i baata. Seemadu. Seemadu, fo moolu ye daa saama. Kandoo kono niŋ moolu be laa la, doolu ke laa ɲaama a maŋ beteyaa. Wala na hani minnu ke la musoolu buutee subaa, i ɲanta hakiloo tu la. Because subaa musu buutee be halaki la de. Because i ka, doolu ka bundaa. Musoo buutee subaa. Bari saa moolu be ɲaamiŋ. I ye a loŋ doolu bi jee, doolu ka musoo buutee subaa. Subaa. Bari jamaa bi jee subaa musu buutee doolu bi jee, wo risinoolu le ka wo saabu. Ala ka risinoolu le ka wo saabu. Muŋ ne wo ti? N te wo fo noo la media to. Bari doolu bi jee. Niŋ bari i be a fo la ɲaa. Non, a maŋ jari ŋa a fo doroŋ. A ke ɲininkaa doroŋ, ko subaa musu. Subaa musu buutee doolu bi jee i ka a fo le ko musoo balanta kewo ye le. So, jamaa bi jee niŋ ite wo kumboo moyi, niŋ saasaatoo te suwo kono, hani saasa i la time taa. Bari doolu bi jee hani wuroolu la ɲiŋ subaa wuroo, itelu ka a miira moolu loŋ. Param, i ye koridaa bundaa taki. So, niŋ miŋ be i la musoo buutee la subaa, funtu ɲuu ka a daa kono. Walla i ye a daa place. Because musoo doolu bi jee niŋ i balanta i keeɲoo le subaa, jamaa bi jee i ka wuroo doo moyi, i ka naa keebaalu moyi, bari a la ɲiŋ kaari la dindiŋ la ka kumboo jawu ke. Dindiŋ te, dindiŋ keebaa loŋ. Bari wo niŋ ye dindiŋo le wuri, i ye wuri. Because moo doolu bi jee niŋ i be naa haloo le korite i ka keloo le. So wo keloo butuŋ, niŋ kewo duŋ buka baluu dulaa kesendi, i tuloo niŋ i ɲaa le, niŋ a benta daamiŋ fee, niŋ a ye i fali woto, way n baa dendeŋ ne booto, a ye n faa, a ye n faa. A ye n faa, a ye n faa. So wo faa ɲiŋ. Keebaa jamaa niŋ i ye bundaa kuura woto, niŋ Ala meeta la mantaa bee be taki la. I be taki la. Ando ite ka naa doolu je ɲaamiŋ wo kamma ne, Mandinkoolu ko niŋ koloma jaaroo je laariŋ buu jaaroo ka naa ɲaama ɲiiɲaa. Yeah, tooɲaa loŋ. A baraka Bora, ŋa duŋ na kacaa kono. Ɲiŋ fanaŋ ka beteyaa jee. Yeah, ɲiŋ fanaŋ ka beteyaa jee le ka janniŋ kacaa bi naa la, ka moolu jelendii domondiŋ tentiŋ, Bora. Bari Alhaji King Eso, bii wo n be Alhaji le dii la a la, n be a kontoŋ na baake, kay baake, na brother ɲiŋ. So Alhaji Bora, ŋa a mara ŋa duŋ na kacaa kono bii, Alhaji Bora. Bii nak Alhaji Bora, kacaa kummaayaariŋ baa n be wo le naafee la. Bii futuwo n be wo le la, bari niŋ n ko futuwo, ŋa futuu kuu jamaa le kacaa jaŋ. Aba duniyaa faŋo faŋo be looraa fanaŋ kaŋ baake le. Duniyaa la bundaa baa. N be a kono le fanundi la, ŋa a kono gena yelendi, kaatu n ka ɲiŋ kacaa le ke jaŋ, n te a bee baŋ na noo. Kacaa niŋ i ye wo baŋ luŋ meŋ na, wo luŋ i faŋo be baŋ na. Wo luŋ i faŋo be baŋ na le, i ye a je le. So kacaa buka baŋ, kacaaraŋo le ka baŋ. So i ye a je le, kacaaraŋo le ka baŋ. So kacaa moo wo moo ye wo baŋ luŋ meŋ na, ite faŋo be baŋ na. Na futuu kuu kacaa le kono, Alhaji Bora, saayiŋ n be ɲiŋ jamaanoo miŋ to, Alhaji Bora, futuu problemoo siyaata baake le, Alhaji Bora. Ŋa a je le futuu maa ɲoo fuloolu, i ka tara kamfaariŋ ɲoo kamma le. Keelu ka tara kamfaariŋ jee, musoolu ka tara kamfaariŋ, doolu kamfaata i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a saamoo, i bi naa sii la le i ye nimisa a la. Musoolu fanaŋ ka a ke le, keelu fanaŋ ka a ke le. So bii Alhaji Bora, n lafita ko muŋ ne ko futuu buŋolu kono, muŋ ne ka nimisoolu naa fee jee, Alhaji Bora? Muŋ na niŋ moolu kamfaata, i ka kuwolu ke miŋ ye a loŋ ko a saamoo, i ka naa i ye nimisa a la, i ye a fo niŋ ŋa a loŋ n te ɲiŋ ke la noo. A maŋ ke futuwo doroŋ kono, kanumaa ɲoolu teema rek. A personal relationship. Haa, wala niŋ ko kanumaaɲoolu teema, futuwo be a kono le, sunkutiyaa niŋ kambaaniyaa, wolu bee daa be a kono. Sunkutuyaa faŋo niŋ kambaaniyaa faŋo maŋ kummaayaa jee. Wala haa, bari Alaaji Bora, bari hani saayiŋ doroŋ m be a bee duŋ la jee le, because dindiŋolu fanaŋ, i ye a understand, dindiŋolu fanaŋ, hani i ka problème jamaa le moyi ɲiŋ siifaalu la. So, wo le ye a tinna bii m be wolu fanaŋ bee duŋ la jee le, muŋ ne ka wo saabu, fo keelu le ka wo saabu baŋ, fo musoolu le ka wo saabu baŋ, muŋ ne ka a tinna, Alaaji Bora? Ok, a baraka baake, i ye a loŋ, ko comme ça futuwo kono n ka a je le sabaribaliyaa anga jusuboo koleŋ ka a kinna le, moo ka taa kuu ke, i ka nimisa. I si a je futuuɲooma fuloolu fanaŋ, kanuɲooma fuloolu, futuuɲooma fuloolu, partner dammaalu, i bee ka tara fujiriŋ ɲoo kaŋ, fijoo be i bee kono, kamfaa be i bee kono, grief be i bee kono. So, moo buka a loŋ. I ye a loŋ, a maŋ ke ko ali futuuta luŋ meŋ na le wo starta. Kasa, kuu jamaa le be jee. Doolu fanaŋ taa be jee, i be society miŋ kono, wo i contribute. Doolu fanaŋ taa be jee, the third parties, wolu fanaŋ daa be tara, wolu fanaŋ daa ka tara i la kuwo fanaŋ kono. Aduŋ n ka a fo moolu ye baake le, n na ɲiŋ spiritual kuwolu teŋ, niŋ i maŋ laa a la ko a maŋ soto, that is you. Wo mu i maarii la haajoo le ti. Yes. Bari hadamadiŋo la ɲiŋ dabari koleŋo niŋ ɲiŋ korite jawoo, a fanaŋ kuu jamaa le fanaŋ ka a kinna. A maŋ ke moo wo moo niŋ i niŋ i la musoo kamfaata ɲoo kaŋ ne ko, you people are not best couples. No. Moo doo bi jee kasa hani a maŋ ke futuwo ti bii, niŋ ite niŋ Sire be diyaariŋ, i niŋ Fa Tuure teemoo diyaata, ali ye ɲoo moyi, ali ye kuu tu ɲoo ye. Ali la hariya, because moo doolu bi jee wolu la kafoo, i ka firiŋ ne. Niŋ i niŋ moo ɲoo understand, suruwaalu ka meŋ fo, ali deegoo to, ali ye ɲoo moyi. Ali maŋ diyaa faniyaa kaŋ, ali diyaata tooɲaa le kaŋ, aniŋ misirimeyaa niŋ ɲoo lafoo. Moo doolu bi jee, moo fula la diyaa faŋo buka diyaa i ye. Moo doolu bi jee, moolu la kafoo pour ka taa ɲaato a buka diyaa i ye. So, a jarete de either fo i be allegation-o le ke la baŋ, fo i be wuliyaa le laa la, i be kaŋo le laa la i la baŋ, fo i be i tuumi la le baŋ, fo i be feere koleŋo le siti la, i ye jamfaa koleŋo siti, pour i ye bula a kono, i ye a fo kaari ko, i maŋ a je ŋa miŋ fo i ye, set up. Moo doolu fanaŋ bi jee, hadamadiŋ doolu fanaŋ bi jee, wolu maŋ lafi moolu ye diyaa. Aduŋ niŋ i niŋ i keemaa keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye ɲoo moyi, ali diyaata, ali la siyo be diyaariŋ. Moo doolu bi jee, wo te diyaa la moo doo ye. Soko moo miŋ ye a loŋ ko i be miŋ kono, a ɲaa bota a fee, a maŋ a soto, aduŋ Ala maŋ a ke a harijeo ti. Wo kayiroo maŋ ke ate harijeo ti. Niŋ a keta kutuŋ kannoo niŋ haasidoo niŋ moo jawoo ti, niŋ a ye feere-wo-feere soto pour que i niŋ i keemaa kamfandi ɲoo kaŋ, a be a ke la le. Ok. Haa, doolu bi jee, wolu, kee buka bula i nooma, bari wolu kambaani kee saŋ buka lafi a la, i ka lafi muŋ ne la, kee tiyolu. I ye a je le, moo minnu ka bula wandi kewolu fanaŋ nooma, niŋ Ala maŋ i la mantaa bee, wolu fanaŋ kenseŋo buka bula wandi kewolu nooma. Fo financially loŋ baŋ, fo economically loŋ, fo spiritually loŋ baŋ, fo socially loŋ baŋ, fo economic, m maŋ a loŋ ɲaadii. Bari moo doolu fanaŋ bi jee, wolu fanaŋ Ala ye wolu daa wo le kamma, wolu le mu wolu la baluwo ti. Haa, i te futuu la de. Bari minnu fanaŋ pareeta ka futuu, i niŋ i keemaaɲolu ye diyaa, i ye ɲoo moyi i la futuwo ye. I te kayiroo dii la i la. Haa. Ok. Wolu fanaŋ te kayiroo dii noo la i la. Kaatu niŋ moo ka bula i keemaa nooma, fo i ye a loŋ ko ɲiŋ ka bula n keemaa nooma kasa. Wo niŋ i tooroo niŋ wo kamfaa niŋ a dimiŋ na, a be a kinna la le ko i be kamfaa la i kee kaŋ ne, a ye a tara a maŋ ke i sawu ti, bari i maŋ i kee koŋ. Fo wo fanaŋ te keeriŋ jaŋ. Wo le naa kamfaa doo bi jee futuumaa fuloolu teema, a maŋ ke i ye ɲoo koŋ. Kuwo fanaŋ i ka a juubee le. Niŋ i ka musu jamaa le je i be taa niŋ naa la. Haa. Taa niŋ naa la, i be naa la. Bari miŋ be wolu kono. Kasa musoo doolu be daameŋ, i ka ɲiŋ kansa miŋ fo teŋ. Musoo doolu bi jee wolu jusoo tolita le. Musoo doolu bi jee wolu mu dead woman walking ne ti. Walking ne ti. Ŋa a loŋ ne. Musoo doolu be taama kaŋ ɲiŋ saatee kono. I ye i paree fo i ka jaŋ kaaɲanta. Kaburoo niŋ kasankewo doroŋ ne ye a kinna moolu maŋ a loŋ ko furewo le mu wolu ti. A bee i musu mooɲoolu le ka. I ye a moyi, n ka kumoo le fo i ye. Musoo doolu be ɲiŋ saatee kono, saayiŋ musoo le mu kuu le fanaŋ naati naŋ, kuu kutoo miŋ naati naŋ saayiŋ. Musoolu buka lafi moo la musu te miŋ bulu. Musoolu faŋolu ka lafi jumaa le, musu tiyo. Musoolu ka lafi musu tiyo. Ali i lamoyi baake de. I lamoyi n na kumoo la. Musoolu ka lafi musu tiyolu la. Aduŋ i ka a loŋ ko musoo be ite bulu le. Aduŋ i buka a nukuŋ de. I ka a ke marché to siiseeyaa le ti. Baawo marché to siisee, tulukunte kililaa buka wo malu. Kililaa mukoo ye a waatoo kaŋ, a kandita a kaŋ waatoo miŋ na doroŋ, a ka a laa wo le to. Wo musu siifaalu bi jee le. Ŋa i toolaa muŋ ne la marisee to siisee, wo kililaa buka i malu. Haa, musoolu be ɲiŋ saatoo kono, n ka miŋ fo i ye. Aduŋ nuŋ tolo musoolu buka lafi pour siinaa, i te siinaayaa ke la futuwo kono, wo buka diyaa. Because i ka a fo le niŋ kewo ye i futuu, a ye i soto doroŋ, a ka a fo le saayiŋ ɲiŋ be n na kaŋo to le, a ye n futuu le, a ye n soto le. N na enjoyment o, n ɲanta miŋ soto la, n na incentives olu niŋ n na nafaa bee, a be a limit la. Bari niŋ n maŋ futuu, a be n nooma futuwo la, wo le to ɲaa ɲiniŋ ka wara. Bon, pare. N be jansa la jaŋ. I buka kee je miŋ ye a loŋ ko, a too duŋ faŋ, a pusupusu be a buloo kono, musu doo be a buloo kono, i te a buloo noo la. Hani de. I maŋ dofu de. Hani de. Waati maanoo miŋ ke la a maŋ kasi na bunda. I buka buloo noo. Miŋ ka faloo siti sareetoo la, malitoo ko, i buka buloo noo. Dorcas miŋ be pooroo to, i buka buloo noo. I buka buloo noo. Bambo Cement, miŋ ka simentoo sika, i buka buloo noo. Hani, i buka buloo noo. KMC poliisoolu miŋ be marisoo to, i buka buloo noo. Hani, i buka buloo noo. Sila fitalaalu. Hani. Dadi Kama, i buka buloo noo. Hani. Buu Kama walla Dadi Kama. I ka bula jumaa le nooma? A successful man. Exactly. Kewo miŋ ye kaariyaa soto, a ye a faŋ noo, a ye dignity soto, a ye a faŋ, a ye alihaala kendoo soto, a ye a faŋ noo. Miŋ ye a loŋ ko a la musoo niŋ kewo, dannoo kewo faŋo be feŋo soto la. A niŋ musoo ye a goodi goodi ɲaamiŋ, i maŋ a loŋ. Because kewo doolu bi jee, ite ka musoo doo soto, i la mantaa le benta, bari a maŋ ke ite le baa futuuta Gambia kewo bee ti de. A maŋ ke ite le duniyaa kewo bee bayi de. A maŋ ke ite le darajata duniyaa kewo bee ti, ite le kodoo soto duniyaa kewo bee ti. Lafoo niŋ ka kuutu kuu i ye ka taa futuu i ye, moo ka kuutu kuu i ye le, i te a kuutoo faa wuloo kono. Bari niŋ kuu te laariŋ kuu kaŋ, kuu ɲanta ka kuu baŋ. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke kaŋ, i ko niŋ i ye kuu je, kuu le ye a saabu, jii kenseŋo buka kumu, fuloolu ko ndiyam kese bolota. Ndoxo kese du foro. I ye n na kumoo moyi le. I ka ɲiŋ miŋ fo, i ka bula ne, moo ye a loŋ ko kasaa, ite keemaa ye feŋo soto le. I ye a moyi, moo keemaa ye feŋo soto le, a ye a faŋ noo. Musoolu buka ɲiŋ ke kewo la miŋ ka noppalu waafi palanseeroo koto siloo kaŋ jaŋ. I buka ɲiŋ ke kembu waafilaalu la siloo kaŋ. I buka ɲiŋ ke loo, i ka a ke a very successful career kewolu le la. Minnu ye a loŋ ko, i ye koridaa kendoo loo, i la musoo ka motoo faliŋ deni ko, deni ko. Hani a maŋ taa wuluu tubaabuduu, bari a be wuluu la health center kendoo le to, a diŋolu be domori kendoo le domo la, kewo ɲiŋ fintita ɲaa wo ɲaa, is looking good. Aduŋ a ye a faŋ noo, a koomoo fanaŋ beteyaata. Musoolu ka ɲiŋ ke wo le la. Hani musoolu niŋ i ye tara kele la, ite moo je la, sunkutundiŋolu je la, haa, i be kele la ɲaamaatoo kambaanoo la. Ite moo je la ko ɲaamaatoo hayina laariŋ ponko to, ŋa a dookuu, ŋa a futuu. Fo ɲaamaatoo fanaŋ maŋ lafi feeling. Wallahi de. I ka tuurutoo musoolu le je a konomaa, bari ite ɲaamaatoo kewo je la jaŋ, musoolu ye ɲoo saba le. Niŋ i ye musoolu tara kele la ke kuwo la daa wo daa, taa i taa kewo ɲiŋ na kuwo je. Haa. Bari nte nene maamu ye, haa, n keemaa mu waati maanoo le ti, a ka sifa niŋ kelu ti bani soolu la pereŋo koto. A la ɲiŋ waati maani yaa, ali ɲaa be looriŋ a kaŋ, i ka ne moyi le ndeysaan. Sadaa niŋ i ye a dii le, i ko i ye a dii ɲaamaatoo le, i ye a dii a la. A dii finkintewo le. Walla minnu ka sii puusupuusoo kono faŋ finkintewo, i te a kele la. I ye hakkiloo hakkoo tuɲaa maŋ ke ŋa i dooyaa la, ŋa i dimoo le wo demoralize. Kawa. Comme sunkutoolu ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, n be wo le fo. Ok, saayiŋ musoolu. N ka ɲiŋ problème miŋ fo le. I ka musu futuuriŋo je a be a la futuwo kono fanaŋ. Aniŋ wandi kee futuuriŋ fanaŋ be ɲoo la. Ɲiŋ kamma ko a kee la sotoo a jututa a la. A kee alihaaloo a jututa a la. Bari a te bo noo la futuwo kono, a too niŋ a wuluulaalu ka a silandi miŋ na. Silaŋ baa be saa be ɲaamiŋ saayiŋ teŋ, niŋ a bota jee, a be ke la a bulu suloo la bantaŋ bulu fula danfoolu ti. I niŋ jante, i niŋ jante. Haa, i bulu te yoo bulu, i suŋ te yoo. So a be ke la a bulu wo le ti. Wo le naŋ ko, ɲiŋ kamfaa jamaa bi jee, n be a kumaasee la wo le to. N be kamfaariŋ n kee kamma, n kee be kamfaariŋ n kamma. Jamaa jamaa bi jee, musoolu loŋ. Niŋ i ka bula wandi kewo nooma, aduŋ kasaa moo te kuseŋo pempeŋ na i julu kesoo siti i keemaa la. I keemaa be daa wo daa, i te device ke noo la a bala. Wo fo a maŋ ke horoma ti, a maŋ ke buuɲaa ti, a maŋ ke respect ti. Soko diŋolu bi jee, wolu be meŋ kaŋ ne, wolu le meŋ tale, diŋolu fanaŋ taata fo i baalu kuyaata be futuu la. Niŋ a niŋ baabaa be ɲoo la, horoma ti a kaŋ, barikoo le be futuwo la. I ye a moyi? Bari ite ye a je ko, moo niŋ i keemaa be ɲoo la saatoo ko, niŋ i benta heewoo to, i be i gaarawalleyaa la. Jaloo be i jamuŋ na, i be kewo jamuŋ na. I be kodoo fayi le. Wo bee be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Labaŋ ite faŋ miŋ be siiriŋ dulaa to faŋ, moo bee ka a loŋ ne ko something is happening, something has happened. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Musoolu ye bo noo la wandi kewolu nooma. Ali taa futuu. Bari moolu be jaŋ ne i ye i baŋ. Wandi kewolu doroŋ, wo ka tara wolu le nooma. I ye a loŋ niŋ wo siifaa hapunta, a daa bee aniŋ mooriyaa jawujawoo niŋ sadaa bondoo le ka taa. Niŋ a se a noo a ye a faa pour a ye a futuu, a be a ke la. Kasaa ye moo doo je a la kamfaariŋ moo doo kaŋ, kenseŋ nte de. Ɲiŋ fanaŋ ka a saabu le ko, futuwo kono kewo niŋ musoo, Kamfaa bi jee le. Aduŋ kewo doolu bi jee, wolu ka advantage le taa. Saayiŋ ŋa i dimbaayandi le, niŋ i taata fanaŋ joŋ be i kanu la. Nte maŋ keyaa, nte lafita miŋ na, nte ŋa wo soto le. So, musoo la kamfaa miŋ ka tara musoo kono, m be wo le fo la i ye. Foloo, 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 i ye a maarii la educational career, i ye wo retard le. Tubaaboolu ko retard, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye wo naafandi le. I ye wo tardendi le. Wo ŋa be ke la français kaŋo to, wo maŋ taa noo koteke. I ye a moyi. I ye a maarii, a maarii ye vision soto. Wo la na musoolu, ali kana futuu, moo kana futuu ka i kodi tiyoo ye, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. M maŋ a fo musu ye taa jeenoo ke i ye i faŋ balundi. M maŋ a fo musu ye taa faniyaa fo i ye ke. Musoolu, ali a kata ali ye career ke ali faŋ na. N ka diyaamu wo le teŋ ne de. Niŋ moo wo moo ye i la baluwo bee loo kama kili tomboŋ kaŋ wuloo kono, niŋ taakaa bee janoo naata, wula bee janoo naata, i be sadaa daani la. Ŋa kewo loŋ ne de. Kewo be lafiriŋ i la waatoo miŋ na, i be bendiŋ, i be lookuuriŋ, i be ko Binta Maajula, hani kini kandoo moo te haaɲi la a la i buloo kono. I ka kee doolu je, Alhaji Bora, i ka a fo i la musoolu fo, m maŋ lafi i taa dookuwo la. Haa. Wo tumaa be diyaariŋ ne de. A jaahaloo wa. Mandinkoolu ko dali koolaa, dali baliyaa. Sewo ka a maŋ ɲiiɲaa, bari kuwo miŋ ye a loŋ ko kuu labaŋ baloo, sewo ka a fanaŋ ɲiiɲaata wo ti le. Kuwo meŋ te labaŋ na kana foloo je. Aduŋ, kuu labaŋ bali dali maŋ dii. Jaloolu ka a fo le de, Babandiŋ Kone ɲolu ka a fo Mali le. Fatou Ɲame ɲolu, Ma Kuyate ɲolu. Niŋ i be kanu diyaamoo de, n jarabi. I ko, kuu labaŋ bali dali maŋ dii. Kuwo miŋ te labaŋ na, daloo maŋ dii. Kana foloo kuu la miŋ te labaŋ na. Dali koolaa, dali baliyaa, moolu ye hakkiloo tu a to. N ka kumakaŋo le fo teŋ. Kewo niŋ a be lafiriŋ, sila kewo ɲaa miŋ be ɲiniŋ na, a la diyaamoo siyaata. Haa, niŋ ŋa i je m buka sii noo, n ɲaamaata. I love you. My heart melt for you. I'm crazy. If you are a rose flower, I will water you with my soul and my mal, n kana kuma fo m maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. Wallahi, de, fanaŋ kana tam. Non, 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 n ka kumoo le fo. Yaara hadamadiŋo faa, moo miŋ be feŋo ɲiniŋ ke i buloo kono baa. Hani waafirilaa miŋ ka a la productoo jayi baake, a maŋ laa a la feŋo la. But niŋ i ye domandiŋ fo, the quality of your product will speak itself. I ye a moyi? Niŋ i be lafiriŋ musoo la diyaamoo kaaɲaŋ, musoolu ye hakkiloo tu de. Bari kewo miŋ ka diyaamu baake, baake, ali ali hakkiloo tu a la. Baake. Haa. Niŋ i naata, i be disappointmentoo soto la de. Wo jikila tawo fanaŋ, a ka a ke na musoo ka kamfaa. I ye miŋ fo musoo ye, mu ɲiŋ ne ti, karaŋ tu jee. Bari kono, kuu jamaa le be dendiŋ miŋ ka ɲiŋ fujajoolu. N ka wo le fo i ye. Ok. Because danni, ninsoo namina faa kuma le ka fo. Faa, waayoo namina faa kuma le ka fo. Duniyaa kuu wo kuu, niŋ ali be duŋ na jee, hadamadiŋyaa kuwo le mu. I buka wulaŋ doroŋ, i ye i turumpe a kono ko, i turumpeŋ foodee maani, dirimba foodee maani, tinsam tinsam foodee maani, maaloŋ foodee maani. Hadamadiŋ, i be duŋ na kuu wo kuu to, Sokoŋ Mandinka kundaa, kuma le namina ka fo. I ye a moyi, keebaalu ka musoo dii jikoo miŋ kaŋ wo tumoo. Keebaalu ka musoo dii jikoo miŋ kaŋ wo tumoo, wolu bi jee le. Haa, kasa ite le lafita Bora la, haa. M be exemple dii kaŋ, janniŋ n na keebaa ye naa n soro looyaa la. Ŋa a loŋ. Non, ŋa a loŋ na looyaa la kuwo koleyaata, Ablaye ye naa fanaŋ, ite fanaŋ ye taa ite danku police headquarters correction na jee. Ablaye, n ka exemple le dii de. N ka exemple le dii de. Janniŋ i niŋ Esa Faal ye naa noo ŋa jaŋ. N ka exemple le dii de. Esa ye naa a fo n ye exhibit 2, exhibit 3 in the show. M be feeyaa la. Esa, maŋ koy jox exemple. Tuddee safara du lakkal jëmel. Maŋ sila, aduŋ Ablaye duŋ na kosoo daa duŋ meŋ naata a koota a ka case win. Ablaye, m be feeyaa kaŋ ne, n juntu diyaamu i doomaa. Jandi ali diyaamu ali ke maa. Ŋa taa Bora ite. Ani m be a fo la ko kasa ye Bora kanu, n ka exemple dii. N ka exemple dii, n faa te la, kana exemple te la faŋ. Wo le koy. Comme ça, Sire, niŋ i pareeta ko, nuŋ to keebaalu i naata musoo ɲiniŋ. I lafita musoo la, n ka kumoo le fo i ye. Nuŋ to keebaalu ka muŋ ne ɲiniŋ ka, jumaa le diŋ mu i ti, i bota mintoo le. Wallahi. Ite mu jumaa la moo le ti. Joŋ na moo le mu ite ti, mintoo ka le mu ite ti. Boodulaa kummaayaata futuwo kono. I ye i ɲininkaa diinoo dunkewo nuŋ diina mankutumoo le mu ite ti. Alifaalu betoolu faŋ ko. I ye i la diinoo juubee de. N ka ɲiŋ ne fo i ye. I ka ɲiŋ ne ɲininkaa foloo. I ko i lafita kaari la haa, i ye a fanaŋ kumandi. I lafita a la le baŋ haa. Musoo ko i lafita ɲiŋ na le haa. Bari bii, kuu to sooneyaa si tara keeriŋ noo le. Bari niŋ i ye a jankarita i be sii la a kuŋ na baŋ, wo le niŋ lombaa fili kuuraŋ laata a kaŋ. Kuuraŋ bi jee, saasaa bi jee, jankaroo bi jee. Ala ma m bee tanka la jankaroo. Amiin, Allah. Ala ma m bee tanka la kuuraŋ niŋ saasaa. Amiin. I si i ɲininkaa, ɲiŋ duŋ, niŋ ɲiŋ keta le, i be sii la a kuŋ ne baŋ? M be a fo haa, m be sii la a kuŋ. M be i ɲininkaa la le. Niŋ baluwo deteta a ma, kaatu meŋ diyaata Ala ye a ka wo le ke. Ala si a noo le bii kasa duniyaa bee ye toomoo, millionnaire le be foota domoroo la bii. Kunuŋ i ka sadaa dii minnu la, bii wolu le ka domoroo domo i ka a fayi. Duniyaa mu yelema yelemaŋ suu le ti. Aduŋ bii maŋ duniyaa loo, bii te duniyaa baŋ na. Haa. Moo wo moo niŋ i jamaanoo loŋ, niŋ a banta, ite taata luŋ meŋ na, wo luŋ ne i la duniyaa banta. Keebaalu be ɲiŋ ɲininkaa la. I ye musoo ɲininkaa ɲaameŋ, the same equal question will go to the man. Ŋa a ɲininkaa meŋ, niŋ a fanaŋ kuuranta, i te bo la a to, haa. Niŋ kuu wo kuu laata musoo kaŋ, i fanaŋ te bo la a to, haa. Baluu koleyaata, i te bo la a kaŋ, aduŋ i te sanka la jikoo fee, meŋ niŋ jikoo meŋ loo la, keebaalu ko i ko haa, futuwo ye sii de. Bari yaa, wo tumoo keebaalu ka wo le ke. Keebaalu fanaŋ be keeriŋ ne minnu ye a loŋ ko niŋ i ye moo naati suwo kono, fo ali ye ɲiŋ ɲininkaari siifaa ke, niŋ i ko i be futuwo baŋ na, i ka a fo le ite le ye a naati. Ŋa a keebaa je le, a ko, a te a diŋ forcer la futuu la. A diŋ, a te a diŋ forcer la futuu la. Bari niŋ a diŋ ye moo wo moo naati, a ye a loŋ ko i ka sali, i ka suŋ, a be a diŋ dii la i la. A diŋ niŋ a ye a loŋ i bota daameŋ. Bari a te a diŋ dii la moo la, i niŋ a ye duŋ duniyaa la, a te a diŋ kalaŋ loŋ. A ye wo fo le. A ko bari i ye duŋ futuwo kono, ali bee be Gambia jaŋ. I ye naa a fo ko i be bo la futuwo kono, a ko a be a fo la futuwo te ke la, kaatu a ko niŋ a ye ite dundi futuwo miŋ kono, a be a fo la nte le ŋa i dundi jee. Bari niŋ i ɲaa ye i dundi futuwo miŋ kono, i si a fo n ɲaa woo n ɲaa, n ɲaa fele a ye n dundi n ɲaa, n ɲaa woo n ɲaa, wo le ye ɲiŋ ke. Paa bii faŋ le ye ɲiŋ. I ye a loŋ wo nuŋ to futuwolu ka ke ɲaamiŋ. Because muŋ ne keta, doolu bi jee ɲiŋ kamfaa bi jee, sometimes it's vanity mu lasting ne ti jaŋ. Kasa, moo doolu bi jee, wolu niŋ i keemaaɲolu be futuu la luŋ meŋ na, i be single house le kono. I niŋ musoo harijawo taata, i firinta, promotionolu naata, dookuwo ka soto, palaasoo ka soto. Kasa, musoo doolu bi jee, wolu maŋ ka taa office de, i maŋ ke mooroolu ti de. Bari niŋ i ye wolu ɲiniŋ luŋ meŋ na, wolu noŋ kayiroo bundaa ka yele. Hani musoo i ka diŋolu wuluu, bari diŋo doo bi jee, niŋ i ye wo wuluu waatoo meŋ na, wo faŋ ka a loŋ ne ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ diŋ, Ala ye feŋ ne naati family kono. Diŋo bee mu blessing ne ti, bari ate mu moo blessing ne ti. I ka kewolu je, moo ka jiidi, a ka jiidi, bari a ka diŋo doo wuluu, biriŋ wo luŋ noŋ kayiroo bundaa ka yele. Taamanseeroolu be keeriŋ ne. I ka moolu mara koridaa kono. I ka moo doo je suwo kono, i maŋ a muta feŋ ti. Wo la walooroo niŋ a la dawuloo niŋ a la alihaaloo niŋ munaakibu kendoo miŋ Ala ye a ke a la, a be harijawo fuloo kaŋ, a ka soto le. Saayiŋ ite niŋ kewo be futuu la, i ye futuu kewo ye kasa, a maŋ feŋ soto, a baadiŋolu jutaa la, a maŋ a muta feŋ ti, hani a taata saatewo kono. I buka a batu domoroo la. Wo be ite futuu la luŋ meŋ faŋ la faŋo, niŋ laawaatoo faŋ ka naa siyaa, a ka i miira le, a be a fo le ko ɲaadi nte ka laa jaŋ. I ye naa futuu wo kewo ye kasa. Kayiroo bundaa bee ye naa. Wo baadiŋolu fanaŋ maŋ jawu soto meŋ tambita ite la. Kasa i be kamfaa la kewo kaŋ, fo i te kamfaa la kaŋ. Ŋa wolu je jaŋ. Moolu ye i baadiŋolu ye i musoo ɲini, i binkidiŋolu ye i bali, i barindiŋolu ye i bali, i fandiŋolu ye i bali, i baadiŋolu. Gambia duŋ saayiŋ toolee ti jaŋ. Meŋ maŋ feŋ soto wo loŋ toolee ti. Bari hani a maarii ka buwoo le ke a faŋ kaŋ, miliyoŋo be a bulu, niŋ a ye moo ɲini i si a dii a la. I si naa i moyi, haa, i ye a loŋ ɲiŋ be a la siloo kono, a maŋ doo le fanaŋ mu, wo fanaŋ bi teŋ ne. A la ɲiŋ faŋo to ko i ye a dabari le, i ye a loŋ jinnoo meŋ be a bulu, wo ko a ye le niŋ i maŋ i buu i faŋ kaŋ, i te kodoo soto la. Bari niŋ fuwaaroo ka loo, kodi te a bulu, a ka buwoo ke a faŋ kaŋ, a taata musoo ɲini. I si a fo a ye fo i ɲaama te, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a la moolu faŋ kuuroo miŋ ye faa, hani i la koloŋo jiyo ate le ye a je. Ɲiŋ miŋ ka i buu a faŋ kaŋ, ali maŋ a dii. Bari niŋ a maarii ka i buu a faŋ kaŋ, i si diŋo dii a la. Hani a ye muŋ ne fo keebaalu si a fo a la dii a la. So ɲiŋ fanaŋ, n ka kumoo le fo i ye. Moolu fanaŋ kasa, musoo doolu bi jee niŋ i kamfaata, I will not blame them. Haa, i ye musu doolu je, Alhaji Bora. Haa. Musu doolu bi jee, i ka kuwo muta i kono le fo a ye meŋ. Doolu bi jee, i ka i je i be siiriŋ niŋ depression le ka tara siiriŋ. Haa. I ye a loŋ saŋ, anduŋ i ye a loŋ depression mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko, jaŋ moolu nak, niŋ i ko moo niŋ depression be siiriŋ, i buka comme, i maŋ a muta feŋ ke ti, i ka a fo ɲaadi le faŋo. I maŋ a muta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye fayida soto daal. Anduŋ a kuma, a feŋ keta baake le. Depression niŋ moo niŋ a maŋ koyi, i si moo faŋo faa noo, i te a kalamuta la. Because i ye a loŋ, wo, niŋ a ka tara i kuŋ kono, i ka a fo le ko, comme aniŋ, niŋ a be i bala daal, i ka a mara ko i sondomoo daal, a buka, i maŋ steady. I hakiloo buka sabati, i buka steady, haa, exactly. I ka kuu ke le miŋ ye a loŋ ko niŋ i pareeta saamoo, ite faŋo, i te a loŋ na, i ye ɲiŋ ke le, wo paree i bi naa sii la le, i ye nimisa a la. I be a fo la, niŋ ŋa a loŋ nuŋ n te ɲiŋ ke la. Anduŋ kee jamaalu bi jee, i ka musu jamaalu je le, i ka kuwo ke, i ye a understand, keelu le ka a tinna, keelu, m maŋ a fo keelu bee le de. Bari kee doolu le ka a tinna, musoo ɲiŋ ye kuwo, a ye kuwo ɲiŋ ke. Musu doolu bi jee nak, wolu nak, wala a ka diyaa i ye le. i ka keelu toora doroŋ, wala a ka diyaa, wo musoolu fanaŋ be jee le. I ye a loŋ niŋ i ye ɲiŋ side doo fanaŋ fo, i be ɲiŋ side, wo to le. Haa, i be ɲiŋ side doo fanaŋ fo la. Bari i ka kee doolu je le, Alaaji Bora, tooɲaa, tooɲaa, i ko le ko futuu buŋo, a dibita le. Futuwo, a koleyaata le, a diyaata le. I ye a understand le, bari kee doolu fanaŋ be jee, Alaaji Bora, haa, siyo faŋo maŋ diyaa. Bari i ka kee doolu je le, Alaaji Bora, wallahi, Alaaji Bora, musu jamaalu be jaŋ, i faata jaŋ. Kewolu le ye a tinna i faata, a fo maŋ diyaa de. Nii tooroo, musu doolu be jee, niŋ nii tooroo ka, i niyo ka toora le, i niyo ye toora, i niyo ye toora, i niyo ye toora, i niyo ye toora, fo i ye faa tak. Keelu le ka a laa i kaŋ. Ite, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, m be muru la wo le kaŋ. I ye musoo sindi. I ko musoo ye ko, m maŋ lafi i ye taa dookuu la. I ye a understand le, musoo hani a ye i ɲininkaa, n na saafinoo banta le, i buka a dii a la. Hani paasoo faŋ ka taa dulaa to, i buka a dii a la. Musoo ɲiŋ be siiriŋ, aniŋ wo depression be siiriŋ, musoo ɲiŋ be feŋke, ite ka finti i ka wo musoo bula jee ka taa fo suuta baa, Alaaji Bora. I ye a loŋ, niŋ ŋa ɲiŋ booti, m be a bee le fo la, i ka taa fo suuta baa, i ye wo musoo bula jee. I ye a understand le, aniŋ dindiŋolu, ite ye taa sii sunkutoolu yaa. Fo time wo time miŋ diyaata i ye, i ye seyi naŋ. So wo musoo, i ye a miira Alaaji Bora, niŋ wo kamfaa be siiriŋ, luŋ wo luŋ, aniŋ wo kamfaa be siiriŋ, aniŋ wo be siiriŋ. Niŋ a meeta, niŋ wo meeta wo musoo kuŋ kono, ite maŋ tara ka a tara, i be a lafaa kaŋ luŋ wo luŋ, i be wo musoo toorandi la, i ye a understand le. Fo i la sunkutoolu kaabiiloo kono, ɲiŋ faŋ ka, musoo faŋ ka wuli a ka a loŋ ko n kee niŋ ɲiŋ sunkutoo, aniŋ ɲiŋ sunkutu kaari le bi taa kaŋ. Bari saayiŋ faŋ, sunkutoo be ko, wo pare n ka miŋ je, n ka a fo, wo pare i ka sunkutoolu je le Alaaji Bora, i ka toon. I ka wo fit soto. Fo ka naa fo musoo ɲiŋ, comme i ka a fo ɲaameŋ, i niŋ i ye beŋ hewdulaa, wala i niŋ i ye beŋ hewdulaa, wala i niŋ i ye beŋ dulaalu to. Hani ɲiŋ social media, i ka ɲoo faŋo teeliŋ jee le. No, doolu faŋolu be jee, keemaa faŋ ke profile o ti. N ka wo le fo i ye. WhatsApp profile or Facebook profile. I ye kuma kuntaŋ baa safee jee. N ka wo le fo i ye. Suma reyni xool, suma yëf, suma yëf. So i ye a je le, musoolu, keelu, tooɲaa, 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 moo, niŋ i lafita moo ye bo naŋ banta. Moo ye bo naŋ banta. No, Bora, n soŋo ɲiŋ point futandi. Kee, niŋ i lafita moo ye bo naŋ banta, i ye i la musoo respect, i faŋo le foloo be a respect la. Kee, niŋ i lafita moolu ye i respect, i faŋo le foloo faŋo be i faŋo respect la. Bari ite kee, ite niŋ wo musoo ka finti. Wo musoo ka wo siifaa ke, wo musoo ite faŋo ɲaa be a la. Wo musoo ka wo siifaa ke ite la musoo la. Be moɲo moɲo kaŋ ne. I ye a understand le, hani i daa ye moɲo moɲo, bari silaŋ i be sila doroŋ. Ite wo kee. I ye a understand le, ite niŋ i ye wo musoo fee naŋ bii wo koridaa kono. Alaaji Bora, ite ye a miira, wo kee, ate be wo musoo be respectoo soto la le baŋ? Kaatu musoo miŋ ye a loŋ ko a ye respectoo soto, i ka sii le. I ye a understand le, hani i niŋ kee faŋo be ɲoo la, wo ŋa wo tara jaŋ ne, n te a bondi la noo jee. A jamaa jamaa ka soto jaŋ. Bari i be sii la le. A ye i tara siiriŋ daameŋ, i ye tenkuŋ, i ye respectoo soto. I ye a understand, i ye respectoo soto. Fo niŋ i ye i fee naŋ, i ye a understand, i ye a loŋ ko i ye i fee naŋ. Bari ite be siiriŋ dulaa to, i be social media, i be kuwolu ke la. I ye a understand le. Nte ka miŋ fo, n ka a fo le kee le faŋo maŋ a faŋo respect. I la ɲiŋ diyaamoo ye n hakkiloo bulandi dulaa le la, Kasa. Koteŋ, koteŋ, fanaŋ. Haa. A ye n hakkiloo bulandi dulaa le la. Niŋ i si n soonoo domandiŋ, a be beteyaa la baake le. I be musoo, ite mu musoo le ti. Yes. Waraŋ na kuwo doolu bula n ɲe ŋa naa. No, but ɲiŋ mu, i ye a je le, Kasa, ŋa a loŋ ne muŋ na ŋa a fo. Kasa. Taabuloo kaŋ. A maŋ ke ko Kasa ye a je. Kasa, kuutoo, Mandinkoolu ye kuutoo loŋ. N fanaŋ janniŋ ka naa sii. Mandinkoolu, niŋ moo jamaa le ka kacaa, n ka research ke le, n be topic o topic fee la, n ŋa a kacaa. Social media has now become a research center for everybody. Yes. Saayiŋ niŋ i dunta social media, ka teelindiroo miŋ niŋ ɲoo saboo niŋ ɲoo kajafoo niŋ ɲoo kudaafoo niŋ suruwaalu ko defante miŋ tara jee. Musoo ko ite maarii maŋ respect le fo. Yani, i ye a loŋ muŋ ne keta? Yes. A maŋ ke maŋ respect soto. Gambia, I am very sorry. I ye Gambia je, niŋ i naata relationoo la karoo la, relationoo la karoo la. I ye a moyi? Romantic, love. I ye a moyi? Ambiance o duniyaa faŋ kono faŋ foloo. Gambia jaŋ musoolu faŋolu ka kuwo doo ke, a maŋ ke ka a fo ko ɲakka respect le mu, ɲakka kuniŋo le mu. I maŋ kuniŋ ne. Comme ça, Mando nene ye a fo. A ko i ka a fo ko baɲi lali, baɲi lali, a ko baɲi lali te, ɲakka lali le mu. Ɲakka lali le mu kay. Haa. A ko laadulaa le maŋ moolu sii, niŋ i ye a moyi jamaa bi jee doroŋ, te baɲi lali la barbecue la. I ko suutoo doolu ka i laa le, tulubuloo, minnu fanaŋ ka taa barbecue la, tulubuloolu fanaŋ ye i laa. N ka miŋ fo, n na ɲiŋ kumoo, i ye a understand. Kee wo kee, i ye a je musoolu maŋ i la musoo respect suwo kono. Ite le foloo maŋ i faŋ respect, i maŋ i la musoo respect. Yes. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. I ye ɲiŋ kewolu minnu je, minnu ka ɲiŋ ke, sometimes hani i naata ɲiŋ musoo futuu, a naata suwo kono. A maŋ régler, a maŋ a faŋ sabatindi, a maŋ daŋ dulaa ke a faŋ na daŋ dulaa. Fo a ye naanewo salaŋ, a ye naanewo tambi. A loŋ ko kewo le ka a ye ko niŋ ŋa i futuu, niŋ ŋa i naati koridaa kono, ite maŋ boundary soto, i maŋ limit soto. I la moyi na wala naŋ ko, Mandinkoolu ko niŋ i ye fula dindiŋolu moyi bitaa hekkoo la, i ye a moyi fula keebaa le. Kunundiŋo niŋ a ka a tee miŋ na huu kono jiyo la, a ɲaa be dala kono jiyo le. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi, niŋ i ye kuu je, kuu le ye a saabu. I keemaa ye niŋ a be siiriŋ, a ye a kata fo a la sunkutoo futuu, a ye a naati suwo kono. Bari wo sunkutoo naata suwo kono, wo keta miŋ ti, Lamborghini niŋ Ferrari ti, overtake. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi, moto maa daa keta vela ti 2022 or 2020. Moto buka a daŋ. I ye a je a naata suwo kono, a be njamati njamati na, a be joddi joddi la ko n ye taaliboo bali hadiyo la. Walla a be joddi joddi la ko taba jolonta nete bulu kaŋ. I ye a je a be wo maaɲaa siifaa la. Kewolu minnu ye a loŋ ko i la musoolu ka i gaada walla i ye a banta i ka i la musoolu neŋ. I ye a loŋ ne ko niŋ i be siiriŋ wo sunkutoolu ye, i ka muŋ ne fo? Nte faŋ ye ɲiŋ futuu le bari regret ta le. Kewo miŋ ye a loŋ ko a la musoo doroŋ ne be a bulu suwo. I ka a fo i ye a forcer n ɲe le. Baadiŋ futuwo ye wo le. Baadiŋ futuwo le. Kelu le ka dulaa faŋo teyi. N ka naa le de. Kewolu ka kewolu je ka a fo i ye le ko haa, conditionoo le ye n dundi ɲiŋ to. Bari a ka a fo ite miŋ ye, ite le faŋo mu conditionoo ti. How, why, ɲaadi, ɲininkaa. Bii m be diyaamu la de. Moo miŋ ka loo ka saa ka moolu la kumoo fo i ye, a ka i tiɲaa baake. A loŋ ko niŋ i kiideeta i tijaa ka i tiɲaa, a ka i fanaŋ na kumoo fo wo ɲaadi. Kana a je ko a niŋ motoo le loota, a be looriŋ koridaa daa la. A ka i baa so kodoo la, a ka i doomansoolu so kodoo la. Nte silata kewo ɲaa miŋ ka a la futuu musoo miŋ a ye a futuu sunna niŋ farila. A ye jiidoo ke a kiilaa mantoolu dii a la. A ye koridaa fanda a ye diŋ la. Tuluŋ diyaa kamma, niŋ musu joo jewo diyaa kamma. I ka loo, i ka a fo ko, n na musoo maŋ seneyaa. De, ite la musoo maŋ seneyaa, a la problemoo siyaata. Bari saŋ wo saŋ, wo loo daboo kotoo be wuleeriŋ ko sula tiyoo. A kuu be ɲafari ɲafariŋ ko pajaasi kotoo. I be a fo la a daa be siyaariŋ ko kaseetoo, a siidulaa be siyaariŋ ko ɲambi sinnaa, a keeɲaa be siyaariŋ ko nee wala a be nooriŋ ko suntukuŋ. Bari wo niŋ a la suntukuŋ noo bee, i ye bo ka a ye ko Republic of China or Taiwan or India, population or Indonesia. De, musoo miŋ na problemoo siyaata, saŋ wo saŋ a ka wuluu ite. Yara noo la problemoo maŋ siyaa, musoolu faŋolu niŋ kewo naata ka a la musoo tiɲee. Hani a tara a lafita i la kanoo la, i bora a la. Niŋ a ye ite soto, a bi taa moo doo fanaŋ ye, a be a fo la ko nte buu kuu sumunaalu la. Nte n na musoo, n na family arrange marriage le ke. Bari biriŋ ŋa n na musoo ɲiŋ naati, a ye n batandi, n taata miŋ fanaŋ ɲininkaa, wo le keta worst of all. Musoolu ɲanta ka kuniŋ. Wo le naŋ ko, bankoo musoolu doolu taa kunimbaliyaa le bi jee. Jaŋ moo doolu bi jee hani i ye a loŋ ko you are a notorious killer. The moment you present $1 million on the table for them, i ko i lafita i la handi marriage la. I te a loŋ na ko saama, the next victim is going to be you. Because of the money is now speaking on the table. Hani a faamaa mu alimaamoolu ti, haafijoo le mu, a si sika a ye i dii a la. Kuu jamaa le be ɲiŋ problemoolu kono. Niŋ a ye a tara musoo doolu taata, i ye a loŋ na musoo doolu ka kamfaa kewolu kaŋ. Niŋ musoo doolu taata fo eventually they know the reality, i ye tooɲaa loŋ. I ka jutu kewo la, aduŋ jutunoyaa ka kamfaa le wuluu, kamfaa duŋ ka bembaliyaa niŋ waaliyoo niŋ maasiiboo le wuluu. Ali be bo la mintoo le, ali bi tee nijii la mintoo le, nimisa tendaa loŋ walla seetaani tendaa o ɲoo kasaara tendaa. Nimisa suu, aduŋ nimisoo kono kuu jamaa le kunta jee. Kasaaroo kunta jee le, saayaa kunta jee le, baadiŋ la temoo, baadiŋ la waaliyoo sunta jee le. Because problemoo miŋ be Gambia jaŋ, jaŋ niŋ i ye a moyi doroŋ kaari niŋ a keemaa be ɲoo la, i kana i moyi la a la musoo, hani miŋ nene mee loŋ, i si naa a moyi a la musoo kuluubaliyaata le, a la musoo daa kumoo maŋ diyaa. Because ɲiŋ concept le be n kono, futuu problemoo, futuu problem musoolu la. Fo ali maŋ a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ kewolu le dangerous ta musoolu. Kewolu le be tooroo bee la. Because kewo doolu bi jee wolu ka diyaamu le. Kewo doolu bi jee, kewo doolu bi jee, nte ŋa a miira Women Career Association o, ali ɲanta waxoolu kuntu la le, ali ye degeti kara kewo doolu ye, ali ye sippa kara kewo doolu ye. Niŋ hewoo be keeriŋ, ali ye robu jaŋ kara kewo doolu ye. Kewo doolu bi jee, nte ŋa a miira wolu ɲanta le saayiŋ ka musu duroosoo niŋ bodansoo duŋ saayiŋ. Kotu kewo doolu bi jee wolu daa lugi, kunkusitoo, sinaamoo, mbemboo, kanjoo, namafiŋ. I faŋo le ka i la koridaa teyi. Haa, kewo doolu bi jee wolu daa be namayaariŋ ne ko ɲiŋ kiresi guluu kolewo. Kewo doolu bi jee wolu daa i ka a fo miŋ na ko rata, wolu daa ratakata le fo a rata koyita. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. So ɲiŋ problemoo, bari musoo doolu bi jee wolu ka a miira i be ite hadaɲi kaŋ. Niŋ i keemaa taata musoo, a ye tiɲaa wandi musoo ye. Faanoo musoo, luŋ miŋ na a sii la ite be podi la le i ye i doŋ. Kantaa a ka i tiɲaa miŋ ye, a bi taa wo le tiɲaa la moo bee ti. Ɲiŋ fanaŋ be kuu jamaa le kono. Comme ça ŋa a fo ɲaamiŋ, Kewolu minnu kata i la musoolu tiɲaa banta, musoolu le ɲanta calculative la wo dulaa to. I ye a fo jee, niŋ i ye a la musoo tiɲaa ɲaamiŋ. I ka doolu moyi le, fo i niŋ a ye diŋ joli le soto, diŋ naani, diŋ luulu. Jee, after all this, arranged marriage, niŋ i ye kewo je, niŋ kewo maŋ lafi, wo buka manage noo kasa. Musoo felentiŋ, niŋ a taata fo diŋ kiliŋ fula. Musoo faŋ niŋ i ye a forcer, niŋ a taata a meeta, musoo ka cope le, it grow. Sometimes eventually love comes. Bari kewo, Ala ye kewo daa ɲaamiŋ, niŋ a maŋ lafi, a maŋ lafi. Niŋ a maŋ lafi, a maŋ lafi. Niŋ a maŋ lafi, a maŋ lafi. Musoo ka dali le. Yoo, bari saayiŋ ite ka taa wo miŋ fo ko, haa, i ye n forcer le. But 20 years, 15 years. Bari musoo miŋ ka laa wo la, wo le maarii faŋo kuŋo fo. Wo le kuŋo teyita, wo le naŋ ko ko, doolu taa bi jee, greed bi jee, bari doolu taa bi jee, kunimbaliyaa loŋ. M maŋ a loŋ, nte maŋ ke musu ti, bari niŋ nte musu ti, m be kewo expose la wo la. M be a fo la ko bari ite maŋ ke moo kende ti. So, ɲiŋ problemolu fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ ka a ke le. Yoo, kamfaa doo fanaŋ bi jee, i ka a fo ko people they die with stress. I ye a loŋ muŋ ne mu problemoo ti saayiŋ, Kasa? Gambia saayiŋ nobody to be stressed. Kasa, niŋ i ye problem be problem soto, you are depressed. I laata miŋ na i taata a fo a ye, wo le faŋ ka jawuyaa moo bee ti. Sila i be ke la ɲaadi? Niŋ i ye i la problemoo fo moo le, instead i ye a cool down de, they put more fuel. I ye taa essenceroo to, i ye essence bidon saŋ naŋ, 20 litre, i ye a mala a kaŋ. I ye a je. Saayiŋ niŋ moo be problemoo kono, instead jaŋ moolu ye a heal, i buka a heal. Moo bee be i neŋ na. Moolu be nickname dii la i la, i be a fo la saayiŋ a cafarita le, kankuraa loŋ, ɲifiri loŋ, cooru maamaa loŋ, zimba loŋ, a be baraŋ na. Because a maŋ moo soto where to lodge the complaint. So ko niŋ kewo taata fo a buloo ye a koo beŋ, a ka moolu maakoyi banta le, a buka ite maakoyi. So ite maŋ feŋ soto pour i be i faŋ maakoyi la muŋ ne la. Kewo feŋ wo feŋ niŋ kewo diyaata, kewo ka a so kodoo la. Hani i ye a loŋ ke maŋ a la boyi taa kaŋ, niŋ i ye i la kumoo laa a la best friends olu ɲaakoto, i be a fo la ko, no, this man is a gentleman, is a kind man. A ŋaniyoo seneyaata. Ntanko be i ka kee miŋ je banta. Suruwaalu ka a ko di samba mbayaan. You understand? Le ka tara banta, i be samba. Njuufeen. Aha, njuufeen. I be samba mbayaan la banta. I be njuufeen. Ko i ɲiiɲaata. Fo harba tuntun loŋ baŋ, harba tutur loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. I ye a dii ɲiŋ na, i ye a dii, i ko maarii je, billahi, wallahi. Kee jamaalu bi jee. M maŋ a fo keelu bee de, haa? Kee doo, kee siifaa jamaalu bi jee, Alaaji Boore la di, wala dimbaayaalu le ka tara bataariŋ suwo kono, i buka i la dimbaayaalu topatoo, i buka i la musoolu topatoo, i la musoolu, i ka taama le wo fo i suŋolu be faranfaraŋ, i buka i topatoo, i buka feŋ ke i la musoolu ye. Because meŋ mu problemoo ti, Kasa. Ɲaŋ sale bari banta. Hee, niŋ i finta jee, moo bee ka a fo ɲiŋ beteyaata le. Moo ka a je, niŋ kuu finta rek, moo bee ka ɲiŋ ne blame. Ok, bari i ye a loŋ meŋ mu problemoo, Kasa. Ite le musoo ɲiŋ ne Yaasin. Niŋ i lafita i la musoo ko Nicki Minaj or Beyoncé. Ay, a ke de. I ka miŋ dii moolu la banta, i be a dii la a la. Bari silaŋ niŋ i maŋ lafi siŋo ye fara. Miŋ ka a kinna siŋo buka fara, i ka a samba mbayaani njuufee harba tuntun banta, i ka a dii moolu la. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. Miŋ be a kinna la musoo, niŋ a bulata wandi kewolu nooma, i ye diyaamu. Niŋ a baariŋ kewolu ka a maakoyi, i ka a ko saayiŋ n na maloo, i ka wo le ke palaatoo kono. I ka a yitandi i baadiŋ la ko nte maŋ tara i balundi. Jaŋ moolu ka a miira le ko niŋ musoo ye daasaamoo ke, a ye kontoŋ ke, a ye siimaŋ ke, a ye i laa doroŋ, wo le mu musu maroo niŋ musu topatoo. I buka a loŋ ko musoo. Haa, a diŋolu niŋ i naata i ye i kulli. Bari musoo la balajaato jankoo niŋ a la balajaato topatoo. Alaaji Boora mee kuntu. Ali maŋ kane kuntu. Haa. I ye kee doolu je le. Fo wo maŋ ɲaŋ na ke la. Alaaji Boora. Siŋo fanaŋ ma fo i maŋ ɲaŋ na, ite le maŋ ɲaŋ na a topatoo. Aniŋ wo kee doolu faŋo bi jee, Alaaji Boora, wolu ka koronto le faŋo, i ye wuluu faŋo, i ye hewoo faŋ ke. I si a je i si ɲiŋ niisi baalu landi i ye. Ɲiŋ saaji kotoŋ baalu landi i ye. No. I ye i kuli butuŋ niŋ moo bee naata naŋ. Bari ali ko ali maa wo saaji suboo, niŋ suboo i ye baŋ firi ɲoo. Aniŋ i ye a loŋ moolu buka a loŋ. Because i ye a loŋ. Kee doolu bi jee faŋ, i ka fenkoo le ka a to. Bari jamaa miŋ ka naa, i ka a fo kaari be siikuuriŋ ɲiŋ dulaa to. Because jamaa miŋ ka naa, i ye i faŋ ne yitandi. Bari meŋ be buŋ kono, ite moo loŋ. So, wo le naŋ ko, i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ. Kewo doolu bi jee, wolu ye i la musoolu frustrating le. Aduŋ musoo doolu bi jee, i caayinte, wala musoo duŋ niŋ a frustrate, a maŋ topatooroo soto. A ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, a ka muna le, a ka kee jawu, i ye a loŋ ko kija faroo, alhaaloo ye mane ko, a ji baakoo miŋ ye a loŋ, i ye a fayi dindiŋolu loota, walla a ye muta, a ye halaki. A ye ke ko wulu musu kotoo miŋ ye a loŋ a konoo be wulu la, konkoo ye a muta, a halakita. A ka kooɲaa. Niŋ i pareeta i la musoo, musoo buka tiɲaa de, Ala maŋ a tu la de. Bari niŋ i pareeta i la musoo, niŋ luŋ wo luŋ i ye a je i si lafi a la. Bari i ye a loŋ, suturoo le bi jaŋ. Moolu ka a je musu jamaa be buŋ jaŋ santo jaŋ. Minnu be laariŋ sulupoolu niŋ bungalow house o kono. Wolu ba, a korosi, ɲiŋ kodi ti musu jamaa bi jee faŋ, hee woto faŋ. I ka i faŋ je le, i ka a fo le, bari kaari ite semboo, ite ka mobile siifaa muta. Kaari bari ite ka feŋ duŋ. Bari i ka, Alaaji, wala fe ka point doo faŋ, i ka je. I ye musoo je, i ye a fo, ɲiŋ buka i paree, a buka kenti. Niŋ ite maŋ kodoo dii musoo la, niŋ i maŋ musoo kodoo, i maŋ musoo topatoo, a be i paree la ɲaadii le? I ko musoo, i ko siisoo kono, kana taa dookuwo la, i buka a paree. Wo bari niŋ a pareeta, i ka a fo ɲiŋ buka paree, ɲiŋ buka, niŋ moolu ko i wunandi i taata musu, i ka taa, i wunandi i bula sunkutoolu nooma. Haa, n na musoo buka karabanji, a buka a daboo koto fenke, a buka a faŋo seneyandi, a buka fenke. No, doolu bi jee musoo ka a bee ke le. N ka wo le fo i ye tenteŋ. So, saayiŋ, niŋ i la musoo je, a be wo siifaa to, wala doolu bi jee. Fo biriŋ i be a ɲininkaa, i ye a tara ɲaadii? N ka wo le fo i ye tenteŋ. I ye a loŋ saayiŋ, doolu bi jee fo i maŋ a loŋ ko keelu le faŋ ka musoolu doolu, keelu le ka i falindi wo ɲaama. No, i ye a loŋ fanaŋ, i la kuma doo fanaŋ bi jee, naŋ i maakoyi, i lamoyi, i ye kasa. No amount of money, i ye stress je le. I si paree noo ɲaa wo ɲaa, n ka ɲiŋ situation siifaa miŋ fo i ye, niŋ a hapunta i la futuwo kono. I la parewo, i buka parewo ɲaa soto. Muŋ ne, n daŋ ko, i be stress la ɲaadii le, Alhaji Bora, haa? I bi naa la, i ye a loŋ, parewo janniŋ a ka diyaa. Aduŋ i ye a la ɲiŋ African fanaŋ je, i ye a la ɲiŋ African fanaŋ je. Ɲiŋ African, a buka musoo, niŋ i jaakoolente i labarita, a buka i muta. Niŋ, i ye a loŋ moolu maŋ a loŋ, musoo fanaŋ jaakoleŋo doo bi jee aniŋ la. Wala, i ye a loŋ hani a maarii si, musoo doolu bi jee fayi, i maŋ a je waatoo doolu fanaŋ ka soto. I ka naa a je le saayiŋ, n na feŋ buka a duŋ noo. I ka naa a moyi le ɲiŋ waati m be labari le, because ɲiŋ African, m maŋ ɲiŋ façon kuloolu fo, tights ɲolu niŋ ɲiŋ topoolu niŋ ɲiŋ t-shirtoolu. I ka fisaa wolu kono. Bari niŋ i keemaa ye niitoora be niitoora la i kaŋ, niŋ i mistake ta fo i taata garambuba kara, i ye wo duŋ. I ka a ke le ko niŋ i ye pensuloo bula 5 dalasi baakoo kono, ɲiŋ 5 dalasi mbuusoo kono. Billahi, n ka kuma le fo i ye, wala na musoo doolu ka paree noo, niitooroo maŋ beteyaa musoo la. Because musoo doolu bi jee, niŋ i ye wolu je faŋ, niŋ i ye African duŋ faŋ, i ka a miira ite le ye peruwoo bula bootoo kono. I be, muŋ ne baloo ti taa la? Ite maŋ a loŋ. Muŋ ne baloo ti, baloo bi taa la le ko. Yoo. Because parewo janniŋ a be diyaa la. Moo, niŋ i faŋ fele a la seeboo bee le ka taa. Fo i maŋ a loŋ ko niŋ i be stressing. Hani i faŋ fele noo, niŋ i be paree kaŋ, niŋ i ye a jiibee faŋo, i buka a loŋ faŋo, i ɲaadaa. I ka lafi bori la i faŋ la le faŋ. I ka lafi bori la i faŋ la. Bari janniŋ a be diyaa la, i be happyriŋ. I be i la mind freendi la. I be i la mind freendi la. I ye a loŋ saayiŋ, musoolu niŋ ali ye keelu nooma jee, ali stress ta. Billahi, niitooroo maŋ beteyaa. Niŋ i faata. Niŋ i faata, musoo niŋ i faata, kee jee le ka i dundi. A maarii la seeboo be, a maarii la seeboo naa la fo. Hani a maarii wulita a loota teŋ faŋ. Taa i taa koomoo jiibee. Wo ka jii le ko ɲaama buŋ, ko pereŋ jimma, walla ko suluwo niŋ a wuluuta, walla sayikiloo kooma niŋ i ye sukuru bootoo laa jee. A baroo bee le ka ɲoo bula. Doolu ka fukaasi le, i ye jafaasi, i ye fadaasi. I ye fundunkal ka futoo niŋ a fadaasita. Doolu ka bataa le. I ka bataa le, stress maŋ beteyaa la. I ye a loŋ, meŋ fanaŋ mu problemoo fanaŋ ti. Stressoo ka moo faa le, n ka kuma le fo i ye teŋ, kasa, i ye a loŋ meŋ mu problemoo ti. Ntelu la jaŋ musoolu, comme ça, women are very vulnerable. Ŋa a miira i ka a fo ɲaa. So, kewolu ka miŋ ke, a maŋ beteyaa. Bari again fanaŋ, kewolu fanaŋ na kamfaa karoo la musoolu fanaŋ kaŋ. Musoolu fanaŋ, i ɲanta, niŋ i be futuu la moo ye, a be diyaariŋ, kodoo bi jee, miliyoŋo bi jee, sanoo bi jee. Ala ye sotoo foloo doolu la karoo la, i la sotoo te labaŋ. Doolu fanaŋ fuwaareyaa le foloota wolu la karoo la, bari i be labaŋ na faa la sotoo le kono. Ntelu bee be diboo le kono, aduŋ moo niŋ Ala maŋ diyaamu de. I ka moolu moyi le, m bi taa saatewo na naayiboo yaa niŋ n na alimaamoo, niŋ a ye miŋ fo n si naa fo ali ye jaŋ. Bari bii n ka taa Ala le yaa, i si n batu, niŋ a ko n ye m be a soto la, i ye sii, niŋ a ko n te a soto la, i kana sii. Moo nene moo moyi de. Musoo doolu fanaŋ bi jee, kewolu ye a bee noo wolu ye le. I ye a je le, aduŋ kewo doolu fanaŋ bi jee, wolu ye feŋo soto le, bari biriŋ i futuuta i dimbaayaata, doolu baadiŋolu bee ye i la jikoo loo wolu le kaŋ. Doolu la moolu fanaŋ ye jikoo bee loo wolu le kaŋ. Doolu fanaŋ bi jee, mansoo la falilayi hamoo naata, mansoo la kiitiyoo naata, meŋ be jee nuŋ a ti jee. Musoo doolu bi jee hani i maŋ tuluŋ bari i buka i keemaa respect. Ŋa musu siifaalu je jaŋ ne. Niŋ i ye a je luŋ meŋ na doroŋ i be happyriŋ kewo ye i jikindi le. Musoolu bi jaŋ ne niŋ karoo ka naa faa le mu i ka i ɲaa diyaa kewolu fee. Wo musoolu fanaŋ bi jaŋ ne de. Niŋ ŋa ɲiŋ fo, m be ɲiŋ fanaŋ fo. Haa, musoolu bi jaŋ niŋ karoo ka naa faa, hani a daa kaloo le jamfata ko GRTS la antenne walla ko sunkalaŋ. A loŋ ko niŋ karoo ka naa faa, daa kaloo be flat la le. Wo hani kewo baamaa banta ate ka smile le. Hani a faamaa banta ate ka smile. Because weer bi dee na, lewru maayi. The month is coming to an end. Ŋa wo musoolu fanaŋ je jaŋ ne. Musoo doolu fanaŋ bi jee kari faa i ka happy le. Bari niŋ karoo faata saayiŋ jaŋ ne on the 15, fo ali be futa la 28. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu wo kewo, wo guwaana le ka tara wo fee suwo kono. Koridaa buka surumulee a ye jollee de, a ka takari naasi le. Surumulee to faŋ. So problemoo miŋ fanaŋ bi jee m be wo fo la le. Musoo doolu bi jee kewolu ye wolu futuu jaŋ ne, a be diyaariŋ. Bari biriŋ koleyaa naata i ye i jikoo fintindi. I ka naa kewo je haa koni duniyaa le mu wo ti. So fo a ye kamfaa. A ye i futuu, a ye chance bee dii i la, a ye kuwo bee ke, ŋa musoolu je jaŋ ne, i keemaa ɲolu ye businessoo yele, a businessoo boyita. I keemaa ɲolu ye schooloo joo i ye, i buka exam pass. I keemaaɲolu ye kuwo bee ke. Musoolu fanaŋ bi jaŋ ne. Obviously, niŋ kewo fanaŋ ye a bee kata i ye, i maŋ a loŋ a ye a tiɲaa. Silaŋ ate fanaŋ ko, dimbaayaa naata siyaa a buloo kono, stroke ye a muta, koleyaa naata, i ko taata, yes. N be daamiŋ Santhiaba, n ɲaato domandiŋ ne, I know somebody miŋ ye a loŋ ko i ye a deport naŋ from US. A la musoo ye i baatu. Musoo ko a ye niŋ i te muru la n kaŋ dinna. Kewo ko a ye taa, bari kewo faŋ ye muŋ ne fo, a ko, ate nene ɲiŋ, a maŋ a loŋ ko ɲiŋ mu ɲiŋ moo siifaa le. Domandiŋo miŋ naata a banta. Luwaasu koridaa, buŋ kari dantaŋ miŋ i ye a luwaasu, wo le ka i balundi noo. A maŋ ke a buka a kata, i ka baluu le. Bari nuŋ kuwolu be ɲaamiŋ, a tooɲaa. Wo le na kewolu fanaŋ, niŋ ali be maŋ a fo moo kana i musu maakoyi. N maŋ a fo de. Bari moo si i keeɲaa loŋ. I si sa, moo ka tamboo suppa kooma le, i ye tamboo suppa ɲaato. Duniyaa ka ɲaa sii le. Saama buka kontoŋ, bari a la niibiraŋ, a londiyaa, a la siitaa londi. Suruwaalu ko, du dee añ, kon soo ko sooraaree, daf ko dee neex de. Aduna du cere, boole ko laalo. Duniyaa maŋ ke futoo ti, bari nama fiŋ maa la. Moo si i faŋ kanta, kasaa bii ntelu bee si finti jaŋ ne ŋa faa. Ntelu bee si finti jaŋ ne, nene ti naa jaŋ. Kuuraŋ baa si laa n kaŋ ne. Niŋ i be i faŋ bulu, i be i sawoo, a loŋ ko i taata i faŋ ti. I si kaaɲandulaa ke i faŋ na, hadamadiŋ danna tamboo maŋ beteyaa. Kewo doolu fanaŋ bi jee, wolu faŋ le ye a laa i faŋ kaŋ. I be moo ɲiniŋ ne, ite ye a loŋ miŋ te labaŋ na, ite maŋ a loŋ fo ɲiŋ be labaŋ na, fo ɲiŋ te labaŋ na. I be a fo la musoo ye i bi taa wuluu la jana le. I be a fo la musoo ye niŋ i naata n bi ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Niŋ musoo naata i ka a ko no, ŋa a fo le puru niŋ ŋa i soto, niŋ a maŋ beŋ ite la ye a ke, because agreement o lom. Sometimes i te musoolu fanaŋ blame la wo to. Bari kewo doolu la kamfaa musoolu kaŋ fanaŋ be a fo la le. Ŋa moolu je jaŋ ne, motoo siifaa wo siifaa, i ye a sela musoo le. Fo funu kutoo, funu kutoo fintita, musoo be a muta la. I ye i baa ŋaaɲandi, i ye faa, doolu fanaŋ bi jee i la musoo baadiŋolu doroŋ ne be stay la suwo kono. Niŋ koleyaa fanaŋ naata, i ka i jamfaa. A loŋ ko i ye a fo, doolu hani musoo maŋ tuluŋ, bari a te i respect la. A te i muta la feŋ ti. Media diyaamoo maŋ diyaa. Nte ŋa moo loŋ miŋ ye a loŋ ko palaasi te i baa, bari a foota a la palaasoo la, a foota a la dookuwo la, a foota a la naafuloo la, a foota a la feŋo la. A la dindiŋo doo bi jee, a ye dindiŋo kumandi, dindiŋo niŋ boroo, dindiŋo ka, aduŋ i ye baa je niŋ a jututa diŋ la doroŋ, musoo je niŋ a jututa a kee la doroŋ, diŋolu bee ka baa le nooma. A ko dindiŋo ye naa naŋ ŋa i kii, dindiŋo be tuluŋ na, a maŋ hani a danko. A ko a ye dindiŋo lipa, a ko a ye maŋ a loŋ ko nte le i faa ti, a la musoo ko a ye i si loo foloo fo ŋa a koyindi i ma ko ite lom a faa ti. What is the meaning of that? Musoo le ye wo fo. Musoo le ye a fo kewo ye. Musoolu fanaŋ doolu bi jee doyi. Musoo ye miŋ fo kewo ye, a ye kaŋ le fo a ye wo to. Kewo ko dindiŋo ye, i maŋ a loŋ ko nte le i faa ti. Musoo ko a ye i si loo foloo, kaatu wo le ɲiŋ ti ko nte le ŋa konoo taa, bari i ye a naŋ ŋa konoo taa jumaa le? A ko a ye i si loo foloo fo ŋa a koyindi i ma ko fo nte lom dindiŋo faa ti baŋ. Fo ite lom a faa ti, fo ite te a faa ti. Aduŋ musoo niŋ a jututa i la, ɲiŋ bee ka kuŋ noo jee le. A ye a yitandi musoo la ko, moo karandi koleyaa fanaŋ si naa noo le. Tooɲaa, i si wuluu feŋo kono, i te labaŋ na a kono. I si wuluu fuwaareyaa kono, i ye labaŋ feŋo kono. Bari a buka tu diyaariŋ, a ka kuyaa le waatoo doolu. So niŋ moo doolu bi jee, doolu bi jee wolu foota i la dookuwo la because of just to pamper their wife. Wo le ye a tinna. So niŋ ite la musoo naata jutu i la, i be kamfaa la a kaŋ, fo i te kamfaa la a kaŋ? I be kamfaa la a kaŋ. So, wo lem ɲiŋ ti ko, two wrongs cannot make right. Ali bee minaa labaŋ na kamfaa la ɲoo kaŋ ne, because Mandinkoolu ye a fo le. Musu konomaa fula buka ɲoo bampu noo, tinkilee le be ɲiŋ na, tinkilee le be ɲiŋ na. Ɲinnu bee konoo be dindirandiŋ, wolu be ɲoo cika noo la ɲaadii le? Double angers in the house. Wo te ke noo la. Kee fanaŋ, keelu fanaŋ, janniŋ i be musoolu futuu la, i ye a jiibee baake fanaŋ. You understand? I kana a fo fanaŋ just musoo fele, kaatu a be siiriŋ jaŋ ne, a ɲiiɲaata le, a ɲaadaa be bendiŋ ne, a ka i paree le tenteŋ, a fenketa le, a ɲaadaa bendiŋ ne. Ay, ka example di. N ka bata. No, ŋa ne ko ɲaadaa faŋo be bendiŋ ne. Okay, example. No, ɲaadaa bendiŋ. N ka kasaa le too fo jee, bari ŋa ne ko nte be bendiŋ. Aniŋ jaŋ e feŋ ko, n buka m batu moolu ye a fo n ye ko n be bendiŋ ne. So, i ye a je le. Ɲaajee ko fo because beŋo ɲiŋ dasata le. So, i faŋ la ka, i ka spare part o ɲiŋ ne kafu jee. Bora, ite mu la ŋa diyaamu, please, be serious ne. So, niŋ i ye a je ko a be bendiŋ, i ye a loŋ, i ye a fo, he, ɲiŋ de ɲiŋ ɲiiɲaata le, m batu ɲiŋ wo, niŋ ŋa a londi daa wo daa, he, moolu ye a fo le kaari la musoo, kaari la musoo, musoo buka, a buka taa wo ɲaama de. A buka taa wo ɲaama de. Doolu, kee doolu be jee, n maŋ a fo keelu bee de, i buka daajikoo faŋo kisi kisi, i buka daajikoo fanaŋ, musoo fanaŋ daajikoo, janniŋ i be a fo la, a jarita. No, no, a jarita jiibendiroo la le de. I buka a bee loŋ noo fanaŋ, bari domandiŋo ɲiŋ fanaŋ, i ɲanta i hakkiloo fanaŋ tu la jee baake le, doolu fanaŋ be jee. I ka musu doolu futuu naŋ, i ka a fene i la suwo kono, wolu ka ke jata keelu le ti i la suwolu kono. I be siiriŋ jee. Jata musoolu. Hani i jiita dookuwo la. I ka kee jamaa le je ɲiŋ Johnson kuŋo to, i ka tara siiriŋ jee ka yaayi yaayi fo suwo ye kuu. I buka soŋ ka futa i la suwolu kono. I ye minnu tu jee. Niŋ i futata, i la kayiroo, niŋ i futata i la koridaalu kono rek, i la kayiroo banta. Muŋ na wo fanaŋ mu kayiraa le ti, i la suwo fanaŋ kono, i futata jee rek, i la kayiroo banta. Hani i buka haaɲi, hani i diŋolu faŋo, i buka haaɲi, i be i kii la musoo ye i la kitaa samba. Keelu fanaŋ ɲanta ka jee fanaŋ juubee baake de. Kasa Jawara, n lafita kuma ke la saayiŋ miŋ na kacaa soro. I ye duniyaa faŋo je. Musoo be bataa la kewo miŋ buloo kono, musoo ka wo le respect. Kewo fanaŋ, musoo miŋ be a jihadi la, a halaki, a fanaŋ ka tu yamari yamari la wo le nuŋ. N so doroŋ. Hani, non, non, n batu doroŋ. Hani su, muŋ na Kasa, n na ɲiŋ kumoo taa, i ka a fo le ko jarabi musoo. Bari i ka kewo miŋ je yaayi la sila kuŋo to, a be yaayi la a faŋ ye ko ɲaamaato walla ko becikoo ko wuloo. Bari a buka musoo ɲiŋ bula noo. Aduŋ ite le ye a ɲini, Yaasin. Doolu be jee. Non, sona, bari i ye a loŋ n ka miŋ fo, i ka daa miŋ fo, i ye a loŋ Kasa, moo doolu be jee. I be faa la wo musu, doolu ka faa wo musu siifaa bulu le, i te a bula noo la. I laata wo la. Bari musoolu tanoo le mu kewo ti miŋ ye a loŋ ko a ye balafaa soto, a ye hinoo soto, i kana i moyi le suma toyi bi, ɲiŋ toolewo, i ɲaa le maŋ yele, i jii be yaamu yaamuriŋ. Comme i ye miŋ ke ite la talindiŋ doroŋ. No, a maŋ ke, this is not about, i ye a loŋ n ka, hani moo, n ka a fo le, comme i ye miŋ ke i la talindiŋ doroŋ. N ka example. Hani bari i ye experience le bora. A maŋ ke, n so do mandi, n ka miŋ fo, Kasa, hani ɲiŋ sunkutuyaa niŋ, hani n te wo fo le, i ye ɲiŋ sunkutuyaa niŋ ɲiŋ kambaa niŋ i ye a faŋo je la, Kasa. Ɲiŋ talindiŋ kuwo. Ɲiŋ talindiŋ kuwo. We will have a special topic. Experience. Naa, i ye a loŋ ka daa miŋ, Kasa, i mu musoo le ti, Ala kana i bula a kono n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ. Bari niŋ i ye a juubee. Musoo faŋ, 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 faŋ. Kewo miŋ be a toora la. I ye musoolu je le, ɲiŋ minnu be n jendeŋ jaayaa la tipa garage. I ke jamaa bi jee, i keemaa te dookuu la, a ka tara laariŋ, a be sikaa siifaa bee safee la, sabaa bee. I ye musoo je, niŋ a ka bataa kewo kunna. A ka a fo le, he, niŋ n ŋa ɲiŋ bula a taata, nte le be lose la. N ŋa nafaa miŋ bee ke ɲiŋ na, n na feŋolu taa, n ŋa n taroo bondi, nte le ka tesi tesi, a ye diŋolu dii n na, n na ka, n be a domorindi la. So, niŋ n taata, ate le winta. Kewo fanaŋ ka a juubee je, after all this, n ŋa miŋ bee ke ɲiŋ ye, niŋ a taata, nte le be lose la. I ye musoo, hani sunkutuyaa faŋo niŋ kambaa niŋ i ye a koroosi. Sunkutoo miŋ na kambaanoo ka a tuloo fadi, fo a ɲaalu ka ke ko mental lokoti. I ka a fadi fo a la tulu totaa ka ke ko motoo la gireeda la wiiloo. I ka n na kumoo moyi le. Sunkutoo faŋ koroosi de. I ka ɲiŋ sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa je, i ka sunkutoo je le, a ye kambaani kulubaloo soto. A faŋ le bi taa, a ye taa a faŋ la feŋolu sika, a ye i waafi, walla a ye taa, i ka taa kee doo faŋ bulu ka naa a dii kambaani doo la. Moo fuuriŋ, sunkutoo faŋ ka kambaani fuuriŋ, musoo ka, bari niŋ i benta boyi saanuriŋ fee, miŋ ye a loŋ ko a ka lonki dii a la, a ka kuwolu ke a la, a maŋ a loŋ musu ti, a ka a maakoyi le. I kana a moyi de, n na ɲiŋ toolewo, n be a use kaŋ ne, n be a ke kaŋ teŋ ne. N maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo maa. Bari góor nag da nga war a dëgëral. Non, n maŋ fo, n ka miŋ fo i ye degeral te, n ka a fo la kuniŋ le dasata bankoo kaŋ. Be pare musoolu fanaŋ ka movie minnu juubee. Minnu ka ke, ɲiŋ western world fanaŋ, moolu ka musoolu ka kewolu treat ɲaamiŋ movie kono jaŋ. Jaŋ musoolu ka naa wolu taa, i ka a fo i be wo le implement la. Bankoolu maŋ ke kiliŋ ti, regionolu maŋ ke kiliŋ ti. Our tradition, our norms, our value, our cultures are not the same. They differ. Wo le naa n ka kumoo le fo i ye. I ka musoo doo je a buka, ɲiŋ flat screenolu teŋ de, problemolu naati. Ɲiŋ Joy Prime ɲolu niŋ fo Kumbo Prime loŋ, fo Wuri Prime loŋ, fo muŋ, fo Joy wo mu suruwaa kaŋo ti. Ɲiŋ Wulugol Prime ɲolu, n maŋ a loŋ n ka miŋ fo i ye. A problem, i ye a loŋ, there are a lot of circumstances surrounding this issue. Sometimes fanaŋ the digital world ɲiŋ, a ye moolu batandi de. I ka meŋ je social media, actors and actresses ka miŋ ke ka kodoo soto. Musoo doolu bi jee niŋ i starta luŋ meŋ na i ye tele ke i la buŋ kono. A starta ka Joy Prime niŋ Kumbo Prime, Joyal Prime ɲolu juubee. A starta ka théâtre doolu juubee doroŋ. Movie fanaŋ ka a kinna le, musoolu ka a kinna le, i ka kuwo doolu ke kewolu la. Because wo maafaŋ na tubaabu life le faata wolu la. Niŋ i ka tele miŋ juubee, wolu waati ne ko ke. La ilaha illallah. Fo ite maŋ a loŋ ko hani n na dindiŋolu faŋolu be kuwo doolu la, movie is contributing ka n na dindiŋolu tiɲaa. So hani musu futuuriŋolu faŋ, ɲiŋ movie faŋ, i ka kuwo doolu je movie to, i ka wolu le samba i kee kaŋ. I ye a juubee movie to, moo be a la husband treat kaŋ ɲaamiŋ, ite fanaŋ ye wuli. I can give you a classical example jaŋ. I be musoo ɲiniŋ na, ite i be America, ite i ye ke, nte bii si musoo ɲiniŋ i ye a samba America. A maŋ kayitoo soto. A be kuluu la, a be daaji kala, ite a mankutoo loŋ na. Luŋ meŋ na a ye kayitoo soto, a la ɲantoolu bee la, a be problemoo create le pour ka i dundi child benefit kono. A ka ke le ba? Bari jaŋ wo ti jaŋ de. Jaŋ i ka miŋ fo child welfare, child welfare, wo faŋo maŋ strong. Bari meŋ be Europe, no luwaa bi jaŋ, kewolu be duŋ na wuloo kono, Brikama, Nyambai Forest kono. I be kewolu je la, i ka lemba. Moolu ka a fo le, way n baa dendeŋ, kewolu ka a fo, way n faa dendeŋ. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. I be kewo bondi la jaŋ, i ye a samba Europe. The next minute a be kayitoo soto la, a be i jamfaa la, a be taa. Niŋ i ye a je a maŋ kuu be kuu ke doroŋ, a loŋ ko i niŋ a maŋ dimbaayaa le. Fo niŋ i ka a je ko a ye rape le, i ye a set up le. Wo le te baŋ na, moolu be wo problemoolu kono America. I si moo ɲiniŋ sanji 20 a be sii la jaŋ, fo a niŋ Queen Elizabeth be kaaɲaŋ keebaayaa la, fo a ye koto koboro. Alamaa ne Maninka farkeloo musu keebaa ye. I ye a sika, i ye a samba. Kasa niŋ i ye wo samba, diŋ kiliŋ, diŋ fula, diŋ saba, a be problemoo cause le, a be dundi la child fund kono, i be i bayi la i la buŋ kono. Wo le la daajikoo doo bi jee, i ka a fo ka moo daajikoo loŋ. I be musoo ɲiniŋ na aniŋ daajikoo. Aniŋ i be a katandi la aniŋ daajikoo, aniŋ sii daajikoo miŋ ka naa sii, daaji ka saba loŋ. Wo le la daajikoo la karoo la nte buka wo taa. Moo niŋ moo daaji kantaŋ te keeriŋ, bari daajikoo ɲaadima. Daajikoo, ko kuntiɲoo, niŋ i ye a liŋ. Taa lunta i ye a laa, niŋ i meeta kono to a be taata jee. Bari a ka fisa le. Moo doolu bi jee niŋ i jikoo mu ɲaa wo ɲaandiŋ. Bari hadamadiŋo la bataa niŋ a la ɲiiɲaa i ka a loŋ. Doolu maŋ jamfaa loŋ. Doolu bi jee wolu aggressive ta le. Bari i ye keeɲolu, i ye i la bataa niŋ i la kuulolu loŋ i ye le. Aduŋ fanaŋ i be a muta la i fee le fo janniŋ miŋ bi naa. Musu doolu fanaŋ be jee. Haa, bari n ka ɲiŋ miŋ fo i ye, n na jiibee faŋ, n na culture faŋ kono kasa. Ite faŋ, musoo doolu faŋ bi jee, i ka i la friendsolu moyi le, hee, kaari ye miŋ soto. Ɲiŋ keemaa ye kuwo bee ke a ye, bari a be wuri la a keemaa kaŋ. Kewo maŋ haaɲaaɲaa. Because doolu bi jee accountoo bee be musoo le tooyaa la. A lookuta i ma le, i la feŋo bee le be a bulu. Niŋ i ko i be mati mati be ke. I la mati mati be mati. Yoo, kewo doolu bi jee musoolu le toolu be kayitoolu bala. I niŋ musoolu le, i la fo feŋ. I niŋ musoolu le too koolu bala. So, niŋ i ko i be kuu be kuu ke la doroŋ, a ye tara a ye looyaa kendoolu soto. Family doolu fanaŋ bi jee, wolu, a baadiŋolu be a fo la, niŋ a pareeta miŋ na, niŋ ɲiŋ senta ɲoo la jaŋ. So, fo i tu ye a la mbeedoo kaŋ i ti naa suwo kono. Kewo doolu taa bi jee, a maŋ ke baa futuubaliyaa ti de, a maŋ ke haaɲoo ti de. Bari kewo doolu bi jee, niŋ i ye musoo bula luŋ meŋ na, i be bankoo le domo la. Because of i la everything niŋ musoo le too bi jee. So, niŋ i ye musoo je a ka kuwo doo ke kewo kamma suwo kono, wo le la n ka wo fo i ye. A ka kuwo doo ke kewo la suwo kono, kewo ka saŋara, a buka kuu ke noo, bari a ka balaŋ moolu bulu banta. Kuu le bi jee. Ko fanaŋ teŋ noŋ, niŋ i ye jamfoo, i be jamfoo la, musoolu la bataa le, bari aduŋ musoo duŋ naata fo, musoo faŋ niŋ i ye a wulindi i la musoo. M bota m minne je la jaŋ waati tambita a maŋ jari ŋa a fo. Justice for kaari, justice for kaari. M bota miŋ fo la jaŋ saayiŋ nte. Sunkutoo miŋ be maaboriŋ Bunjawo. Baawo ko kewo le ye karaloo yele wo ye. A ye tulu waafi dulaa yele. N ka example dii. Musoo naata fo a ye a je ko sala sotoo ka wara i ti. Moo baalu ka approach partnership niŋ kuwo la. Niŋ example taa wo la fo. N ka example taa, i ka miŋ fo niŋ wo le keta. Niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ, niŋ i la musoo soto buloo warata i ti, a be jutu la i la. Aduŋ niŋ i be moo ɲiniŋ na fanaŋ, i la sotoo bee mu miŋ ti, kana a ke a ye feŋ baa ti. Because niŋ a naata siloo soto, a fanaŋ be ke kaŋ feŋ ti ka wara. A ye a je ko ite ye miŋ fo, ite mu wuloo le ti. Ite la kuwo be daamiŋ hani saa a be wo le. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, a be jutu la i la niŋ problème o. Wo siifaa le, kee doolu bi jee i be wo bataa le kono. N ko le fo. Wo musoolu buka futuu, i buka i keelu topatoo, i buka feŋ ke, jumaalu bi jee i be wo tooroo le kono. Big man, i ko musoolu, wo musoolu ɲiŋ i ko bituŋ big man life, hani keelu la boxer, i buka i kuu, i buka i ke. Big man life te de. Musoo maŋ be, kewo le ko ate mu big man ti, a tara hani average a maŋ ke. I ye a loŋ Gambianoolu ka a fo moo doolu la ko kodoo be wolu bulu. Koditiiyaa maŋ, ka kodoo yitandi, wo maŋ ke koditii ti. I ye a moyi, kaari capiteeta, aniŋ kaari ye kodoo soto, i maŋ ke kiliŋ ti. Koditiiyaa maŋ ke wo ti de. Koditiiyaa maŋ ke wo ti kasa de. Ka kodoo soto, koditiiyaa maŋ, hey, Gambianoolu ali a loŋ, koditiiyaa maŋ easy. Minnu taamata i ye duniyaa loŋ i kuninta. Nte maŋ taama de. Bari alhamdulillahi rabbil alamina. Koditiiyaa maŋ ke wo ti. Ali ka moolu muta koditiyo ti Gambia jaŋ, wolu baloo bee mu loan ne ti. I can name 10 koditiyolu Gambia jaŋ, biriŋ i faata hani bii keetaa maŋ ke noo bankoo kaŋ. Do you know why? If you mess with properties, bank will lock you. Because doolu ye kodoolu le taa different banksolu to. I ye landsolu saŋ, i ye warehouseolu loo, i ye moolu la kordaalu lease. Ali ɲaamaata ko kodoolu talaa, ali ka a fo n faa ye kodoo soto. Moo koditii jolu le faata Gambia jaŋ, hani bii keetalaa maŋ ke noo? Do you know why? Because of i baloo bee mu loansolu le ti. A maŋ jari ŋa diyaamoo fo jaŋ. Koditiiyaa maŋ, i ka a fo doolu ye ko CEO, CEO, manager, manager. CEO niŋ a ye i laa, a buka siinoo ke noo, motoo kono bee niŋ boori kesoo loŋ. Business, Gambia jaŋ fayi. Let me tell you, Gambia businessmanolu bee ɲaa be maariŋ. Ask me why. Baŋ Gambia m be saayiŋ to kodoo buka taa. Kodoo buka duŋ. Businessoo bee be looriŋ ne. Businessoo maŋ tara taa kaŋ. So ɲiŋ milieu company le yeltan, they took millions of millions from different banks. Saayiŋ every month i ka kodoolu minnu murundi bank profitolu pour ka domandiŋ domandiŋ joo. Saayiŋ a buka ke noo. Doolu faŋolu wo la ne niŋ i taata i ka a moyi manager taata liifoo la, a maŋ taa liifoo la. Doolu ka taa conference ke fo Dakar. Problemoo le be jaŋ. Nte i ka Gambia le je jaŋ, miŋ ye kodoo soto, niŋ a faata a diŋ faŋ ka ite daani. Niŋ i ye diŋolu je siloo kaŋ, i ka naa a moyi ndeysaan, a maŋ baraka le, i faa ye a kata, i faa maŋ a kata, i faa baloo bee niŋ juloo le mu. Aduŋ niŋ i faata wo juloo has to be paid. Yes. So niŋ wo juloo maŋ joo, alitelu si ɲaakisi maa le kewo taa la. So wo le naŋ ko Gambianolu maŋ kodi, hey, koditiyolu buka loan taa. Koditiyolu buka loan taa wo ɲaa. Koditii ti jaŋ. N be a fo la wo ɲaa le. Taa i taa Google. Taa i taa Google. Afrika jee i be billionaire to je la internetoo kono, ntelu la jee i te i je la. N maŋ a fo a ti jaŋ, bari diyaamoo le ka siyaa. Diyaamoo moolu ye wo tu jee. Gambianolu be a fo la kaari ye kodoo soto, kaari ye kodoo soto. Captee niŋ koditiyaa te kiliŋ ti. Fo i ye kuniŋ ne. Bari jaŋ niŋ i ye 10,000 bondi musoolu ɲaa la, i ye a dii a la, i si ne moyi, hey, Astu, ban série moo la sangu sa yaram. Kii si la rawee. Wallahi, niŋ wo maŋ rawu i la, i si buwoo domo. N be kacaa daŋ na jaŋ. A baraka baake Alhaji Bora. Na time siita le. Ŋa bara kacaa kumayaa, ŋa kacaa kuntu Alhaji Bora. N ko a ye ko kacaa kumayaa, kacaa diyaata baake Alhaji Bora, bari star killer la. Ali star kii naŋ kende ke. Star je le baake, n be a fo la le ko ali baraka baake, ŋa appreciate baake le, aniŋ n na sponsor fanaŋ, n be i tentu la, n be i jayi la baake, aniŋ n na technical crew, Charles niŋ a la tiimoo, bii Ture le be masiŋo to, n be a kontoŋ na baake, aniŋ Mustapha Junior aniŋ Fat Silla. Alhaji Bora, n be i fanaŋ kontoŋ na baake. Bari kontondiroo, moo mee noo wo le, a mee, bari kacaa ka kontondiroo. Nte maŋ a fo i la kontondiroo, i ka lafi i la fa, ma a bee niŋ a maɲari maɲaroo. Moo ke powder de, wo ŋa a miira wo a si tambi ɲiŋ na a be taa national paint saŋ na. Penturu koyoo. Moo ka a fo dindiŋ be soola, n ka tu jele la, ŋa a fo i ye bii n maŋ lafi ka jele. Sire ko i la last week paint. Nte ŋa a miira n be lasoo le ɲiniŋ ne, water paint white. Niŋ i ka naa loŋ i ye burosoo bula a kono, i ye a sappi i ɲaa bala. Moo ke powder daa jusoo ka bo le. Bora ite, bari n butu ka kacaa. Sire ye wo le fo de, ko i la powder tambita, baa Kebaa te ka Kebaa neŋ noo le. For next week. Kebaa, dindiŋ Kebaa neŋ na. A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, kontaŋ. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Haa, n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Boloŋ dulaa bee to. 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali ye le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moo yo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. Haa, i ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka.